Tha ithano cia utuku ngakorwa turi ni mwanya sana tete tukiarire mantu yethire tuyagita na mbere ndene account yetu ya Meru ni twethire tuishundia mantu yatoneka kairi ndene account ya Meru na ni tukwenda kwitha tukiariria ntuku na arua tumenyana ndi what next kana what the way forward ya Meru yetu kana ndene account ya Meru nikienda at least kinya mtorore nja nara kwina biurio gutiuria na pengine utiromba kwithirwo kimenya no chokire biurio rwari ni ntuku withirwo ukitutegera na ututhingatire ukethira kwikiurio wina kio tafadhali nombe kwithirwo ugituringira thimu nombe kwithirwo ugitutumira SMS namba ni 0748918901 0748918901 indene screen yaku kwikiurio wina kio kuringana na rero tuketha tukiariria tukwena ruka na opinion yaku no ntumire SMS no wite rutero WhatsApp na nambeu na wenda twate rutero Facebook turi Facebook live ni Meru TV Kenya kana wenda rutero YouTube ugatwata ki Meru TV digital kwamba kwithirwa ukiaraniria na batu na kama kawaida ntini ngandene ya studio de na ni bako bara tuketha tukiariri na pontu kwena arua mantu jaye ya konye Meru ya rethire tujagita na mbere nturonere gavana wetu na rombere kwithirwa akiumaruka gitene ruju tukuiba kwina shughuli cia kwapisha Moninyo we mutumanto ethingia na nari tukwenda kumenya ni mbio yongwe kithirwa gita na mbere now that gavana akumba kwithirwa akiumaruka gitene ri himbia Meru berigirite now that tuketha twina gavana mweru himbia Meru berigirite na Meru kithirwa igita na mwerekera jiku karibu sana kirirwa ritwe tutomba kwitha tukiaraniria tukwena arua kama kawaida namba ni unda kwirira na rutero Facebook pia no wite rutero na kwamba kwithirwa nkiwata SMS yaku retrakwa urimbita jeriwa cheupe na kwamba kwithirwa nkinenkira ni betu kanyaba hukukethie nikenda twambiririe rwari rwetu rwantu kwena arua karibuni sana sana Njeri yes wakili nombe kwithirwa gitwira rieto yaku na raumite nikenda mutegerio Meru TV pengine rokinya wijite ntukwena arua tategera kairi ombe kwithirwa agikumenya wigu ibwaga sana Njeri muga mutegeri wa Meru TV Rita yakwa mbita wa Amos Mugambi kwetu ni Akachu Akachu Ward Igembe South Meru County lakini ngwenditaira Nairobi ndi wakiri and the consultant amount ya governance na ndi mwandiki munene wa kiama kia Nopeo yani ni mkurugezi executive director wow okay amakia Nopeo kundi na ngui nyingi radita yes karibu sana ndani studio yetu na tukwena riwa wakili rutero rungi twina mheshimiwa Salome nyono mbekitho gitokethia mheshimiwa ibwega ankethi athikire wa Meru TV na wa toiletie na nkibera marito akombita Salome Mutua mudandi nominate MC ndene Meru County umete tiani wa East Kenjai na nominate na kiama kia Mbas namba chogire nkatho muno no nturenda aria windari ne romba ria kubera twenda waikuo ebela nikenda tumba kwitha twino tongire bubwega kwinda nkuinyeru ari akompete ni uchokia nkatho na nkira Meru ibakona tutantu bakua tutikuthithia tuwana tukiromba Murungu bwega na nkira mwathani bwana ntuna tuchokire maromba ya twenda nikenda Meru yumba kuona ukiri na uritibo nguinjia karibu sana mheshimiwa na correct mheshimiwa wa Meru TV lakini tuli ndani ya Meru TV na ngutikia tuketa na mbere ndiko tukiaraniria tumenye ni mbio yongwe gwita na mbere ndene yetu ya county yetu ya Meru itukone kwithira twene kinyambo genyungi monene kumarotero Southimenti ngutikia akethirwa hagitu join baadaye kidogo amechelewa kidogo lakini akethirwa hagitu join ende tuketha tukita na mbere na rwari rwetu kwa hivyo karibuni sana mheshimiwa Torori kinikuwa na kinya wakili twari nwe au igitaringi na mantu batu tureterete sana turea Meru either barabara ari kimurengo jwa ngavana na kinyi barabara ari kimurengo jwa ngavana barabara ari kimurengo jwa ngavana ibareterete kumenyimbi yo ngwega karikana ntu barenda ngavana omba kuthura kintu gitina no kira bako wate kumba kurutangura kwagirite na barabara ari murengo ne jwa ngavana ibarenda kumenya kethira ngavana wetu akieta na mbere kuthura kibaritira ngugi na nande icho ikombere kuthura higambarira yitirwe at last na rumbete gukara sana kuma mweri jwenana mwankira thai ndienda kumenya maoni jenu feelings tienu ni ire kunonto ante kumenya umuntu ari murengo ne jiko lakini mheshimiwa ngomena arare advocate muno wa ngavana wetu wa Kiana kwa hivyo tukiambiria wakili
bono ntubutone karingi ndene county ya Meru lakini nontu bombekite kuoneka thai na nontu buretete nao mixed reactions nontu antu batikumenya baba ingi batikwerewa imbie gwite na mbere bara baikinga bana thai bathuri sana bakiwa irare mantu ya kisiasa na bana baba batari rutere nranga bana na baba wiritwe wanasherekea so bati tukaria Meru ontu bureonania atia cheupe Meru ora wa thai iraitwa crossroads yes nontu kwina mirengo eli kwina baraba wiritwe sana yes inkomenya ruyu bukona ndwimbo nyingi muno kwanja antu bembe beite andwimbo cha ntano na kiru yes na batiania na nyaba imenti bakaya wiritu muno babaingi alafu kwina rutero rungi rukaya ruthuri na ruru ruthuri rutija most likely batija ora mwenda kuwa ngabana ti oro arengirwe ti Friday engirwe ngabana engirwe mweri we 8 yes ntukwira Senate yaringire kura na iwa yo muimpeach ntukwira mantu ngabana yathirire bobo ngarari abwa bakoti ni kara kamwanya kanini tu kuthikirwa ni koti yonanga mutaratara yo kwenga ngabana itine iyo athiatirwe kayo tathiatirwe ibo burareo kuma ntu akwenga ngabana itine tujuma mweri we 8 engirwe lakini menya uri wakili ndi mtu wa kawaida nengirwe lakini ngona bandu aritini na nakulita nguo ira batere kulita sanga bana no kumenya mtu wa kawaida ari doania ngavana obuna no karitina na nabatere kuendelea kulita nguo wewe itariu kuma mweri we 8 mwanka njuma koti ne amwitikirite kuendelea kulita nguo alie iteme akirita nguo lakini koti iki igicunguna mantu ayo mwenga anga yathiatite mbi sheria anga sheria ne thiatito ndo njuma njanjura aitire ambarira karaure county assembly ya Meru ni athiatire sheria emwenga senate ni athiatire sheria emwenga kou etikaniria na senate na etikaniria na county assembly that ngavana na umire gitine mweri we 8 niguo tukwetha kwina ka confusion karaka yo kuiba kuwa twethingia gwita guswewa alamisi ye 10 after impeachment wewe kwenda clarify muno that alamisi yu itu utaro kuuma yoro kuuma njuma ni kuuma ntukwere ngero senate no kuona kuma ntukwere ngero senate ntukura senate ya itire ya ure yo mwenga kuma hu kamitira ya assumption of office ira ikutha ireu ya ile ya gwito karanthi ikabanga nteto yu mwaka alamisi ire kathia after ntuku 10 riu ba musoya no kuigwa ibo kwa gwito kariko ko etara batutara kuma juma hapana ikuma tariki ira engiro cia August no ntoro engirwe impeachment ya hapenere mweri we 8 impeachment itapenere oro juma kaba ko ni family sheria ne thiatirwe kumwenga ko wende na kamatire ne rabwithirwe na nirekire Kenya Gazette yawa no ke akwithira no rone Kenya Gazette Kenya Gazette wiruwa engirwe August itiku arengirwe Juma Kenya Gazette ruwa engirwe August neka wende twethingia akaye wa muma mwenda antu grounds kulingana na sheria gwite kwewa between the 4 na the 8 gazeti erua bwachema ni the 2 nusu bwache na the 2 nusu ate ne mbere the 4 is speeches ni antu kwaria kwetha kwenda entertainment kuendelea kwa kinya the 4 between the 4 na the 8 au ate au ilo ende njanja yake ya twethingia yuki Biblia ayewe muma atwike ngabana obana wa Meru. Thank you so much. Thank you so much no to clarify mantu yo wakili no to kinya uni ndo mwe ndachanganyikia kidogo au kwa ntuko 10 nyani kwa ncanganyite kidogo no ndindrona ntuko 10 chitara kuma tariki
kuma August. I think like 24 or 20 something August. Siadire kalaya. Siadire kalaya. Kwa swari nyeti ito it properly legal. Okay. Yes. Thank you so much. Mheshimiwa uona director advocate sana na menya wira wa mtoro wikirite kiratu no menya araki umuinya. Uone director wike county assembly. Menya batu we kantu babanginya ndri bararairie na aranja no bethro we antu bakiaragia no ntubura bangi bakwari me kuri antu nyabathia ta bangi ora bakwaria na teka bakumenya muno imbiyo yongo bakwariria so uone director witene kabisa na nuonete na nuare ari ingi no rambira chupe ndendo umbite nyantu kuingi rira ngavana ucio akethirwo ku mara gitine na riu atu ina uwa urigwa te no ndikora nya no ngembu kiburu unda kwa biko boega na kinya actually nyantu gwe kuthomira ndamamire mwangatha yili ikuruka no ntu ingi chonda ndari yake WhatsApp utugo ko communicate ni ate no stuka no ntu ndagwire ringi batu ko wa nomination ifebe murungu no tumba wetara witha wo ulingwi ka weta we wa contract ka we tombi friend governor kutuko ti with oversight no mwanko ka withe ngwibo ya no kona ni wita pwega no ntu indagwa ringi chepeketha mtu nuko na sibitari antu aita wa igro box indari chena line chia dustbin nuko it's very painful kuthi sibitari igro box indari itena ndawa na ye kwa no kimeane achibe irite ndawa na irite no tuba kuthi taxi yo na we MCA na we governor ikwitha we ngo kurongo inya murungu akwete chance ira megwitha we CEO meru timbe achiaku ni iku ya kenda witate chithigiri tangu ibura kwagirite kwinde ndi MCA nominated inde yakwa uningo witikiria mantu awithwo bura butibui ndineranduki murungu na ndathangikira murungu kabisa ni atuma bithankiromba na kawantu iwareke kwa ile wakiwa mwekuru na kura mwekurungi bage yakwa mwekuru bura wita na mbechire tukwitha tukimbanjeti chia mantu ara itakwithwo na utiyo gwithika kinyawe ngo tetikiriro mukiri murungu no kenda kuya kwewe tui itari ukauma nthi nontu bombere nguhira tukuruta chionde ara muntu akwithe ari agethe na account ye kwanza ongoye ondera murungu kwa chance kurita digurito ikira murungu tinya muntu wandi nontu actually ari antu beta wakanikira milioni 5 kaitha tutoko itokero ntu imbecha cash lakini nontu nogira murungu wena uono murungu nkoroneku utekiumiria mantu yara ende daika turuki na tukiromba murungu buruni kenda ngaba nomero yuke mumaroyu artengwe no enyawe ikira murungu nontu stio kinyawe tukanji oversight ekie nikenda tuta tukiona no tunyawe muntu na no mwanga twakikishe no nakuta nguo bura priority tata ibaterie kuende batu ni romba retu kuwa nontu wena kumeana na kumia twa correct miss tuto expect meru yaringi yukumanto ara itwitikia akaomba kwithe etu maira department bwega na antu akomba opposition bwega kinya bara bayengirwe ngwene chio betha beki different fields bae kwa ki department chio ara muntu athomerete nikenda kumba kwitha kwina performance ndene miru na ngurwa muno ibo ya nontu wakili kwitha we ngwana advocate wa good governance na ichimantu ya governance nontu orende no tukwari ontu bumwe akombenya kwithe tutegetheria county etu kwithenya still again for sound bumwe nikenda tumba kwitha tuna progress in development tugenda sustainable development ya twaruyera chiongwa kuba tunyanga banomero ukuma utoro twamuruka na kutha tugaile ngwe tate iritegera tukwenda na niromba retu arite nontu na kumenya inameru irari yakeli yes wow. So now ukiotegera manti ya karikireto imantu kuona kuna antu bachumiri na bethra bakiarimia ario sana bakiwa isiasa yani uti umabura thingatirika na uti justice bakawera ari siasa kuithirwa mama kingwa gitine no ntiba kuona na kuritangui rwari othaitu kwaria babu nkona ngutegete baite live on Facebook na ndona murega baichu akiaria na uwa bura karikire thai ni mantu ya sira nontu watega akawa mama adend na atari akiamenya kiriko
na ndi UDA rira abatsindire atsinda ngavana bara baromba gite na UDA na byama bingi bionde akawa nio asira yaumire kinye president na noro bambiririo mura so manto jajonde yareti ni asira inye vyama nondo nasindire bangi bonde nomba kwithiro akionete lakini tikumaanisha karari na utongerie butibui. How true is this? Ketha na asira ategithe na supporters ba UDA nondo stio kinyora ari majority gisa indieto wa UDA ino kuwenda kya kuno ntunya stio antu ambasi ba inwe ena antu ambasi ena mtoke o DP ena memba chali na kama kan DP ainwe na inenya ingutigenia mto PNU. Yes, ende nda kwa ri norongo nontorende te mantu ya asira nontustio antu baena bobonde kwanza independent mbunya numwe so akiakwa na asira ya mantu yongwa ute mantu apate yara uhuru nontu gethi apate ute mtu apate etage mtu independent. Yes, nontu ende getha ni independent re nontu na MCs ba PNU nontu na MCs ba UDA nontu na MCs ba mbas ketha ya yongwa ingwa re minio na kwa tuika MCs baba tiro besa indina ibarere kwa contractors nyore ndo kia kwa contractor mudukiri mathabu nontu no ko etoka ringuchi au gochia ku so baba kabarere buru sacrifice actually na irongo kuira atiri ketha bati sacrifice te batu da yes we talk kia staff bongwa batena michara batiri merili nukoona batu ro safa aya loan chio itire mentendi merio ina nende da yes we talk loans chio chongwa nembe cha mtu akwitha iti kesa lawe kwa tuka orendi bechi chitirata ichirito cha loan na itiketo bank no kya kwa ile ntuguro karika ntugu baba wiri tunyene na bakina na barara gwina mwanka wake staff officers betu niyo tumangwira ukaili wende ute performance no torende staff wara kurira na babo ngo bakwirwende thai batai motivated niba ku expect ndi thai kwitha kwina relief no yomoto arake no ambira kinyote ikethia muntu kinyo kethania kungu kwetha kwina thina ntu tukumeketha imbuchore wao wangafana so batangu in fear batekethania buru na irongo kwirende ukya ilia yamwe tu for example yontu rea kuinyana asia na itete ngwe muno na ndene sub county no tuna sub county cheto kenda na ri kunyie mwe na project sustainable ine kabisa evinyare tamirura angi na kuari unindiga na indari itara gavana kireito former gavana itare ari kutoeta kwa tugende kwina function ya community manto development kwa tugana bangi na ikiumbere akamba kwa ria manto development na biare tete ya wiri eta tibeki kuina wembo wake na tonto kindogo tore auto nduama kenda ntu bachetha iyo bunye eta mtu community arama kutuka mtu community na kuwa gavana tuna dhine area toya MCA wa area rai baritenya ke baite chionde batu MCA ure non torende no representative wa mashinani na turaria manto devolution ne etere wandine ne MCA ure kwa arama muri gavana batwe mbawe wewe njamba utami kuipweviria rwe kana ne tukwenda kithima gavana batu ibona boina bo eta wenga eta kethio ria ikitimbasari aeta gathoma na chwa igero mbasari ta skuru ina na ni urongo kwa tugende acheri bongo beta skuru kone nyaketha go mbasari utechio so bateme ku uno ntunye MC ura wengwa chali ne antu bara atanengera ona shape ene iketierie reku ira no ntunya bio tebio no ntungamput ute public participation ewe doiro antu no ndiabe ni unembi ni nkamput ukona gavana wengo msima uro mantu ya mbwao ururu ongo kwandika inyanto kuranda wasibitari upere MC elected arwama eve mwira bina bikuende bakari orongo na bakarongo yanto bai batu bitu na bio iwe forward mantu atu eterete no ntundedo chia ki ni history kinyagaria dai korongo yanto nontu actually nyakwaria yankwaria dai ntibatinya kwithangara kia nontu mantu past tense yes ni past tense kulingana na kisheria bwana wakili no kuthira mantu jayo makayara unjiri kisiasa like urantu pakuwa kana wodonata mbere buru impeachment either both political and legal either mantu yeli ina siasa na ina sheria Rira impeachment ikiwa county assembly ni kwa rea mathitanga
mathitanga iringi yale muskenda na hiyo onde assembly yete ya chambua na yona ngavana ina makosa balinga kura think that time balingira antu 49 baua ngavana nane bakithia ta sheria ore kali nonto impeachment iriki katiba no kuibwa na nonto katibene utumba kurita ngavana itine kutina mathitanga yeno orito sana ibonto yeta gross misconduct kwithira kwi mantu abwithite manene muno ya mathuku sana na number 2 aketha na unite mbi katiba iyo yongwa number 3 aketha kwi sheria ingi unite na mantu ye wikwa assembly yasonkuno na assembly yonde na yone nambi ena makosa ibonto kwithira kwina lengi bo makira assembly yakithia assembly ayo kuthura sura kana bungi kwa kiri senate no ina 67 kwina 67 senate na nto bara bonde te amiru true ko tumba kwithira kwina ati kwi mumure okumena no ntu mumiru no ntu kwa tu siasa twa gutomiru to kwa sindana na amiru senate nara babe kura ni ntu bakuma Kenya yonde na kwina ekuruko na kwina akuru na kwina antu very experienced na senate batumba kwithira bae kuonela ki siasa bara senators bara na bae kukuthikiria bonde nabo bauwa ringi bakuona we nunite sheria nunite katiba na nunite sheria ingi na no mismanagete county ko manto ya murea imanto ya inyanko mwibura kyao ni nonturi antu bamiru babwere uwe na mwekuroku bamwa unene uthiri tu utebyo ganikirete bakwenda tu uthiri bakwa bawigire thunya kanywa uri ya nawe no ntu bawaku oirite thunya rira orite thunya mambaki wa ni ngauga orite thunya kanywa rumambi mbaki ndi mbaje bakura lai na neibonga no ntu ibari no opportunity ekurita ngui me ikwirikana kwa antu bamwe ya onene oba onene boitia mutwe boitia mutwe okare mwiguthwania ukambire ndi kurita sarakasi niunjisa monto anto yau and I think kwa siasa of course impeachment ni dere na siasa lakini te siasa te kuidira nonto utare akiama utiwe tomi kiutikwe tomi na te kwithira no chindire arume na amiru kiutikwe tomi itomi kwithira owe kwisheria uraunire kwe makosa obwithitie na makosa uyo nthe yalilitwe na ara seneti yakoneka nabi na ya testo nye koti neo apart from kuteso na ara seneti koti neo yongwe ka ilinya yo no nyeka ike the same conclusion that way no obwithire makosa na no impeach rembi seneti properly kwa huu kawira atirengirwe no ntukwithira antu nyemwe no ntukwithira ni mwekuru actually baba ingire tu muno ba wirire muno da mwekuru ayukiriete that time to wendi ngao child for the first time ngao child meru awitie guru na batu bara turia na bari baba ingi turia na betu bari na itwenda baitie guru sana ituone kawire witia twanya akethero model yari na ikurubangi ko meru lakini tukwero kumire au kumaitene antu ambiria ku kwaro model inyambiria maybe mentorship program chegao child na meru ambirie sarakasi ambirie mantu atikuelewekwa menya ngabana magwetu kwenda flagship projects for example very true flagship projects iraomba kuwa uni eitare akora ndari ngabana miaka 5 inda withirio na bunene bukuoneka for example no uwe maybe no akire ECD classrooms miru yonthe yes no to ya ngabana kiraito ndo kwalilia kana nyo okiawita muranga ogeta kwa ngabana Kang'ata kana ogeta kwa ngabana wa Matangi kwanja Matangi very good came at ICD akite ECD classrooms almost 300 very beautiful classrooms
Ndiwe enderi kawira wa mulia miaka eli akuone project yake flagship. India amero bomba kulika na miaka ingi 50. Niriku. Oteyo. Oteyo mbo kuonia. Ibo ndongore nya nga uwa aringa bana kireto murungi na ruan kona akiaria. Awa kinyaka umiro wa town oni at least imbikirite kaburo yonto dokone unene ya koromone anto barega kwenderia into ntakene na anto iba kuona na stage yes na stage ndekire anto iba kuona na civitari ndekete nyingi sana anto iba kuona au na ofisi na chonda bwithi cha county imbega na inye nyombe ngabano wakurararara no ni ndakire nyombe wakurara na ndo ni ndarunga meambire no ntuka tuato muthura ri ambire uni nani ngwekwa neje ni nditete kabwenda ndithia takairi bas no menye ki siasa kulingana na seiko politics seiko siasa ya miaka 5 ngwe itawa miaka 3 yes ngwe ni miaka 3 ima mwaka yoeno na yo 5 isiasa cho campaign ko ukiakwithira kuria miaka ile anusu no ndo ndatara woro ko na miaka ile anusu ikuthira ugethe kuthira miaka ile anusu no tumba kuroma wira mumero oni ndakire cibitari na oni ndakire kabarabara kana oni ndekire kiretu negire kirambo hose tare program ya kwenja mbao na chenye nyingi even my own village imbichi mbao ucha kiretu ira enjire itira munya kwina thoko ira nkugu kwina thoko ya Githongo kwina thoko Ginyaka Chuma village kwina thoko Umuchi kwina thoko Muthara kwina Kenja icho ndo chari project cha munya uyo nwere miaka ile na nusu nimbi ngwikari alita irambo tuonia ka twire ni miringite ayana na imande buti arayana kanimbi arayana kaningombe araya keke na araya ngombe structured yontore araya mwangi iria na aramuranga ero wa every home akao akenda kirari in organized manner ayana michi yonde ira ina thina amiambi ngombe kana nyamburi tu urare expert wa department unare mrita mwikia kwa operation lands Kaguru urare PhD athomrete manto a livestock a director livestock a mrita so atenda kwa kina mture na knowledge are expert kanena skills cha manto yau endeke ebakia ibu tumende tone nya ngabaransi mete ibua ubotha ya manto opposite no torendo ina mtunya tena nulinjireko ila na tome plants kethi mwarimu wa mwega department ya livestock na tena nya ate thomrete ibua tena skills cha manto ya unokona na ibu tumambuende nya murega bwaku wa manto ya kwithe politics no rongo no to impeachment ipati mwe oversight KMCs batwe na wetie tu me representation to representanto in legislation kwa sheria na ukuluga policy yanje chiguna mwananchi na oversight yende to the impeachment ipati moyambi oversight no tondeke that kwa allocate mbecha tu for example ya yonde munene wira kawira ateno tuboki botia legacy kinyamo mwenda kwa ketha ni rasiwa wata na waka kene yontunya kwandikana actually nyamunya county no wandikite antu kinya kwandikana kuongo matunda yau na nukone ndi ya gwaga na antu bandiki na njirenje kwandika no ta kuri mtu ekio ari ate na knowledge iwe ndi buko na are akathangalania tu kendari ena mantu era witate akwenda na iwe tumamburia ati public participation ni ambi no tunyarenga bana withakia matu yonde antu bandisaba kaburoso no tukwina need de ambi twaka matetere mitu aketu na negwiria twaka ine mitu nyete ana na actually gawe nyare ya no tubiu tumakuri nyate ya MCA wa area inyakanya ete ni tubia kutharana tunto kindogo no torende MCA ati meakurwa mara no tuni tunyabike thabie na andwa amura ndo wako botu akuwa kurana bije cheringa kamurengo kaeguru tunto trotu ira akina kalombo na danzi na nini ati arongo yantu akaruga rento akombochana na kuwa nara na itena kuthangala na wautu no kinya nguinge cha uricha cha mithira cha clubs bakuina ilazi yanenkaniri lakini ukona gaita ke department atende nyaweta ge CC eta record ya ilabu ya andiki mama rita kamate wengo into antu bandika nangire wau mugona bikarusho tukire gorona ndaga antu ibandikanire utebia kwenda isaga mantu yotheri yeburu itu ndakwega tutikondo choka history no andika nyere inge no tutete tota kana niende
lakini heshimiwa bara bonde bapinganga bana utim totally na interest ciawe na nandi kiurikira bakugitha ibarua kaba kwenda utega nandi bona babwe interest cienu ikamitwa atia buinde at 47 na ina ikamitiro ni nontu nao mtura burendete akwithirwa agitonyete ni bakwenda kuona na atia akamiti interest cienu cionde kware atio interest cietu itwara cio eciego tibegi kurutira wananchi ngui ile kuingi bado tuandiki muntu wendo wa MCA nominated and elected tukwata muchara barua kwina no kwandikirwa wewe kutoka whether in case whether kwina vacancy toka mtu apply eta competitive nyumwera uti interest ile ku utumba ko dona interest ile utukurura maendeleo aritika no tu interest kwetha wo ko yonengara nya group rita bati kunengro into ya mithira oneka egoro amo actually wenda nya tu andi watu interest kwetha toke correct ames na tokiwa do right thing right way ti right thing wrong way ko correct mess you know tete ko mbega higa wira ri no to gori tu ni interest tu no watu interest yetu imeru yukire imeru ithe ni utetheka na gutina rwe kunja bakire itwa identify te nyambene ni na thine rwe twanja kunjura mbwau na na bubu na mera bukawithirwa mantu ya yes bukawithirwa piping bukawithirwa you know to no yo thina bwe nambi wonyo ende kama mtu ariere ko tugo tethina tu yani utebu tutetheka no ntu itara leadership nya yawe actually ito ari na proposal ke gamite agenda kinya license go ya na license chamba muno ireke gwingirwa ke market inyinge na nya kwa ila gunya di Sanchez kuto ntito wekwa nambi kenda na beto bareka kunywa mbi njobi nyinge lakini ukona thai kwina chaos no ntu batenda kuthikira ndeto ireku ndeto yayu no ge akona nyara community ingeri njobi na inya njobi chingere na bangire ikwendwa nukuona ndene community chetu thina ni ire na nyewe no through what bad governance no to ketha nugo ya nambasari na market chonde no chikwende nchobira na ile ndinya nchobi ibondi bibya beinya raisi nukumende mwana ote wata afondi manto yau kuwende no to wa security na manto amainge na kwendenya ku develop community ukona community na mbai nyinge tikuokura kyo itegithira true no ntugu ikuthukia antu mathwanyu na rinya nchobi ona igirwa nimbe omwero tumba ku reason bwega na iyo tuma nkwira kinya fight iturainio no ntustio ikurai na thina na bani kururi nyingi sana njobi te kwa ilo bwega na ana bonde nya bate kwitha ba montandi boya kuina thina no ntunyaga mitire ya compound yongo ite kombo control mantu yo kutoromba kinya batu ba kamiti in case ketha na expire ni no ntu kuketha kwina challenge kinya bishops begiro na pastors begiro bareke kwitha be pretenders iba ni interview buru no ntu kuniye ko control kwitha boya ikangwe ba control ni control we to kwitha tukiona nyaro development no ntunya to watu kaingia license ya to wanga baraba andwe kinya baraba na bawetera no ntwana beto banyu bathirare ibe kunye tugetha tugetha development kuba tunyanga bana au kumomwero enangwe gurita muno ego develop ana beto kwethinya kwina change wakili yaga atutethia kinya ke gwetha twina policies ya tugetha tuigurugia na kwitha bari ambassador bakwaria no twende ibo no tunombea na kuria na lakini batumiru tukwenda kwitha kwina manto ame ya buru inya policy ikuruku na gwethe kwina mibango emenye antu bamba baguru antu baniye na beri wethe nya bena biashara ingi ontu timba ke chumbi ke kwitha chi chitethia antu yes wakili kwina kauna na ugite kinya mantu ya karate menyokira na itukumenya of course bado ena kanya kangi kagwita antu angi kotoba appeal ikintu antu bareterete sana yani we kulingana na uraragia antu be expected after uamuzi bravo alitirwecho directly akama tukagwita ke court of appeal what happened in respect that netre in respect netre court of appeal atekiomba ko mama ekuona kwingwa na koti witikanire nwe kwingwa ingwitika wakili bawe ba mu advisory te court of appeal lakini miano kwita court of appeal oikiamba na ino kale yako ewa onda mirabi biro maya ni onda oga gwitho taero onda kuromia kwa pishwa kwa yungi yite itumbo utethi nyweta court of appeal ko kali ogithikire tu lakini urinja
tondu ona Gachagua aliana arate lakini ambara we no rikuo kuinya kawire ngwitikia ethira tetre Njuma aeta Jumatatu Court of Appeal na eta bamuthikira bombo muthikira bakiwara muthikira muntu ungi na erwembi na pishiro na ukumetine endo tumba kuyokura muntu etine ukumire no kuibwa no ntuti yonda sofa trona ekuma ki Court of Appeal ekuromya mantu ya ekwapisho kwa mutuma ena chance wita Court of Appeal na nya kuina chance bado wita mwanga Supreme Court kwa ena twanya tungi twili twita mbere lakini nya eta mbere ba uragetha na garirete ende ni ngwici othira getha kirita bila byombo mutethia ki mantu ya wita na mbere yombo mutethia ake akumba kusukuma mantu ya maamba ya eta mwanga 2027 kura chia kinya ya tathira no arombete okay no twaka wa Texas TV nini tia news okay ko wende ko sheria yuwa okay akuithira bandu wina yambara ya kuri kotini ritaitwa nigetha no ri kotini ritaitwa no urombete no tutamwiro kinywa thano ingirwe utaramwiro buru una yambara ya kuri terete ningwitikia well kinywa thanti wakiri okeni mbwa wakiri bawe ba mwatha bwa okay lakini so far utinare ntirona onda okay ekuma Court of Appeal ekuromya mantu aye kuruyo ya kwapisha mutuma ko ingwitikia wapisha kukendelea okay na inkudwania no ntunye mutuma tika kwende bari timu yake tika kwende mami class ko ingwiti bonto kuona bakiwa ikambira ile anusu kenda kuikinya thainya with speeches ni thirire entertainment ni thirire ibitiere akimbi yukiria Bible ko ngwitikiria by 10 on the dot mutuma bwita kwithira wete Bible ko ikumanisha kinya kutekinyi 10 utebwa menya kwa pisho yari sheria tu witikiria okay sheria ri lazima batu inya kuromba Murungu ake iromba returombetera mirugutha eteki mateka na turanda slavery Murungu wengo atetekirinya yoneka na ndio kinyage ya gwetha miona kanya akathiatira mantu raiba bitu thomete kamite investigation na no mwanga report chionde cha mantu ya tukuinto bitete bora kubaterie no ndoketha imbeji cha set cha into gege witho na ete withitu na giteo no mwanga kamite ya twafomere nende the MCS kenda by the investigation na report yete kwa EACC kwa batu tagwero tukiri muno tuende obisiasa indro niko mama kangwe tutambiria nera tuna beche tuna ile no mwanga ichoku chemiru kende itangui no ndo wina budget withe tu nyingi beche thiria at least kwene impact budget yacho onde tuwithitie na batu roya roya tuna ngwa onde turitete tumba kuurira nthi no mwanga ke tukiwothiwe follow up tone getha gwe mwamba eta becha ende budget ru yeta kuritu itete atia no mwanga beche twara chietene nyecho ithiatwe o tu kinya itiage na maeta yonde no mwanga aeta ganse churia kwa EACC lakini tukura tubomba kuria tremwe now that you brother tere na at last iromba rienreitia na ngavana kwa birugitine si mwachane tu na naromenya kwina report kwina mantu aya tumite tuwithi oversight ya twithite nere muritite merio na no mwanka process ya itani no tutagwiro ri kethi ukariko ou kuku magu eto ni billions of money 14 billion gambe jeje ndigwe eto kaibanga waga ogu karia stareo karia uzaza wacho kwa turoeta so no ndaro oversight ero no mwanka process itani mbere bya muritire imbi uteme agurekero no tu wari CEO wa Mbeya cha mwingi na no withe ora accountable ki mantu yu tafadhali no tumirango igaruro anibuka kitogure anju karanga mtu aita mweshimiwa tukona nya abana witito na thekerwe na ariture karaya ma karaya ariture karaya ma na netre mwanka Supreme Court yare ya mantu yawe na after that EACC endelea kuinvestigate mwanka investigate mwanka wa muchaji na kuia mbesa cha mwingi na mwanka onwe na makosa thaya tukwaria enchera in fact
ndira serious no kona ya Nigeria ndaba ambirite kwa Nigeria serious ndaba ambirite devolution yonto yeto ngabana baraba mbere baukumire ba Nigeria 50% ibathekerwe musu ibathekerwe corruption onto bakuyende mwingi baraba atiarire 25% beta exile amatoka beta ndingi babangi bari clean bari about 25% enyake nyoge akona thai already kwina ngavana thekio ngi umwe apart from Waitito ureta wa oroso Samburu kinywe na thekio nura erwe on the stay ekuthe kwendethra agaria na unjete rete ya bari apiro ekethikirwa ko winya kawira ntikuona na mbati nkuona after mutuma swewa mutuma we kwano ari omuthiata no ntu wetikare ndo tikwaga na kwenda mea tika kwendia yite kurwa ngwira yite ikurita ngui lakini thirikari rengiro nene no ntu nweria na mandu investigation ikendelea ngui ege akuona na makosa kuri into bya mwingi arite na njire tibui bando ya muwata imwike kotini athikirwe ringi onage na makosa athekwe kwa utu yakwende kuchindwa na kulitwetene kwe muthia uwa muthia utibo muthia bado kwando kioro kiriko kioro kia no ange na gubungu atakwira Meru nkafana mutuma tagwira muchunetete ikulinga na constitution muntu akakwebeluetene deputy no ayoka kiambi no atika over no to deputy no ario so mutumo tima ko sawithetie ngavana mutumo tima ko sawithetie kabisa ikulinga na constitution tu na constitution yemwigite una ne banganetie ke mantu ya kumete na goti mutuma muritete sio tingavana mutuma ni MCS kulinga na roera baetete ata be mandate ibwende mantu akariu na Meru kaba ka patient na bathikerie no to Murungu ampere favor ndona position bachoka ba elect MCS go go wende ngwere ritekete ne MCS bonde ba Meru na actually kante kwenda ku amantu muno nguya yonde yari ya MCS 68 no tukiambia nukuona ba twetire amwe round 2 so kinyaga thiba atirime nende thai ibonete kawira atiumba nyabatirima mheshimiwa uni ndi na evidence no imbere tigwita MC umwe urari mrengo ni jwa kawira na arari mutheteri oke muno na mbere nyewe wacha nikwambie nyethri twaragia na rakia nini unini excuse nteja no nto ukirire TV it's very hard ku defend mto ku defend mto it's hard ibyo tumankwira mto yes ni MCA basi endo kuona ibyo tumankwira atiri nyaba barai mateka na ndendo kwira batu kuwekera ngavana mutuma ugumetene kyo imurungu tu na ibyo tumanchogia ngathonkera murungu atiri na ibyo yaba no ntu no ichie antu ba umono mundunge no weru bonku anina akwa no togetha okure muingu eno giwa bishop uteko no ro mundu no ndo bishop ate ani nyari muingu ari muingu ena kwene nya reverend ba ingi ba thomu kwene nya mawakili ogetho na kundelegate me ogetho tekumba kundelegate mantu nanga mantu eta boy ano tu mukiri murungu nibyo tumankwira batwe ndo ene murungu wengo ari ndo kawira na MCA 68 ora twanjirite no tu ibarumbere romba na basaina kawira na ume endi murungu tu arero stamp na assembly authority na murungu etekiria na 47 iriko na wichi nya wake family nuriana na murungu nako yaga na kamoga ketha gakaria kegeromba kenda atilisi urigana murungu areo nukuona wario geromba kana ku ingatili yakari lakini bangi bakethi bathikite kuwende babarathikire Meru 47 ye tagwiro tubwinkurukinya tuwe barabangi murungu tu atwere kuumiriria nako tugaitokira murungu uriko lakini bondi betikiritie MCA 68 ngekwira uma buru ti atawite kawira nane from the one go imurungu to wire romba ntebwetikiriria thai kaburi ari tubwete step kenda kwitha wembi we baspiarance yekenda bomeria kwitha nyabure at least bomie kondewe na Meru ithe gethoma step by step kawira atike ngangu na rora mbere woni muguro etera ate engirwe endi kuria bukona buko imurungu eterete tukenda kawira thoma boya na process atike ngangu haraka
na kenda butiko ona muntu wenda orage akiwa we murombi kumwitikia no ndibo kumenyera murungu na wite arombi nyaba borongo baketha barariku na iba unge nende na yabubu kuona no twindike ta muntu luyu karomba ri ucho gwete sibitari mami ure boxi chigiro turatasi tulaina tuto to understand wige bikonja box na we thinda hawa surely na we neka nyariku itu murungu uyugwa murungu ate muginya eta supreme guide uru yembe chicha murungu nyetu no watu ete nyego ura taxi na mweguru ore mundene no araia agiwa igana kamero agareti no wetate no hakuia no tu imblogo eri kwa gite sibitari ka skuru aikumeria kibwe kwa wete tiende ilambu ekio wene otire barabara icho ngui kure mwana gatogeta tuthiata na chinya chuto neketha bejirite ngina kilomita siri wethetwe na mantu ndekethia wethetwe bwe ene meto achoka process yongo no tutukona untubu ingwenju twina ngwendi to muno ekuwethia ndu ankera murungu ankera antu betu amiriwo miririe na ba trust MCs bo bachalire safari ni ari njumu kinya bara baurire kithakene barwakirwe no bura tu ana be weakness utemsi umuthuku amiruka untu bondi batete ngwinene na nkiwa ngoyo ndene murungu temsi nya 47 murungu engwa okay kwina nini ndironere Makarina andikite na kandikira CJ Martha Koome na kumuria akethra kia appointed judge uroke ya kwapisha gavana Mutuma Ruju barua yo yomba kuleta kasheshe kutuika no bo CJ yomba kwithwa kibero yari mantia wapisha imanto ya kiri sheria na kamitire wapisha ira wapisha Mutuma Ruju membo mwe wa kamiti u no kuma ke judiciary aikuwa already mtu kuma ko kotini na CJ atumba wita against sheria no nti sheria ego take course tika kwende Mutuma kwa wa favor ni judiciary yite omwapisha judiciary ngwe yo ekulita ira babwite kulita ki sheria no sheria riwa gavana aritwa deputy governor ayukiete na ayukiete apishwe ni judge kou otebo kumbika chief justice ya judge weta wapisha nonto judge babwite kudia tambi sheria nkuona samwa rwarire nkwiyite nkuona kwikisi Makarina kire kotini na ikathikirwo ruyuru kiri nkomiona kikosi lisia ruyuru kiri Meru aikoti Meru ekuwa mantu ya kwapisha Mutuma ya romwe lakini kono tabatabo theri nonto eute apiro eute apiro thikirwo ikota apiro njaje bathatu either Nyeri kana Nairobi kithia either Nyeri kana Nairobi te ami kare yabo ya edi munene ogia wendogaria ibu kondo kuri so no Makarina menye wetike mjinga indathomere story ya mantonto ayo bibu na ya bateri weta then why akureta Meru na gemenya ya no mwerie tuna gweta indathomere story we Makarina relevance menya bayogagia ibiu tumona siasa rimwe girinda tingimu ende natakwire ndate imuntu wewe ndate ndugona me wachera siasa inja cha umethio itifuki no tunya uni mbere kia kwa nomination twakirite siasa muno tona mweguru age aguma siasa ene na terenja nere mweguru muthugu nere maraya nere mulevi nugume atukia kuria tukithoma twikanise nende ndoria indikethea mbe achietu na tukanenkanira na tambechi eta igamenenju na antu yani antu bangi ketha antu wa Murungu bongo bakira wita ku make decision no plan nugona ende Makarina kawiche relevance no tuburara twire kwa mama na getha kire ya tuna kiarakia uthome muntu muromo no mwanga muromoro gia ayotherie ende imuromo giotera kende nyake ebela na gwa thungutha kiringi ethagira mama inda gukarie mwanga mantu areta ate na getha na ngirimbe chinja cha ucherwero sio ethe kwigwa ita no tomba guthinyara igumagia kawo ningira mbecha mbite ngaurie kanka withi kana omba gutha kwi mantu amanene sana arawite yethe yatira mwamba kende ono tenjire ngia kaya no utu akunguta no turi akwa hiyo ndere i position ire kwene Meru kende ndi kutuika wekene tikinene no akumende tuika yukarika ku no ende wenu ena yani no akamate kawira kai mutheru kabisa ndege ndamugaria rende to uyu
kinya tumike yako yana ondinda athomera affidavit weke andikite itumike yako yana ariwa ni Alamisi ntuku 10 itathira na Alamisi itakinya after ntuku 10 kenda mutuma apisho igwakuwa makarina lakini ibombo mbambiririe no kueleza ntuku 10 tu tora kuuma Juma itora kuuma August ntukwira seneti ekurukirie ntukwira seneti ntukwira seneti ya bangasetre da speaker seneti angasetre kawira kuritwa iro ntukuchiambiririe utaro itambiririe utaro Juma niguo makarina kuwa makarina ariwa ntuku 10 itathira mutumete ogithawetera mwanka Alamisi imbi after ntuku 10 ende kinyai kinjanji uri kuraba lile njanji wengwa njanji Omeru atumba ko batani decision ya njanji ura yanire ondera barage bomba ko batani ondeu ni andu bakota bapiro nonto kinya after judgment ye kuthomwa Nairobi wakiba former governor ibererie kuitia stay na ba make argument strong no for stay that baetekirwe bete kota bapio bakathikirwe nao nontura itisio ikathuku anga nini mantonto ayo lakini njanjira na arere uyo Omeru atumba ko yanoe etaginiti njanjo o high court njanjurongi nonto the aikuo atumba against njanjurongi o Nairobi na ngaba eta kota bapio ni onga mbo batebia lakini nyakota bapio no ntikomenya nya baeta koto nya eta kwonda hithilungari antu abakurira ndagwa staff bararire mwankarukiri staff bawe nukona antu bonda bagurira uti muntu engwa atieto pain embechira chionde na misuse ireo inya murungore urume oteretikire no ntunya muntu kinya bonde bagwandika biba gwandika na mantu yonde bayanda konture murungu nukona ende iromba rere onde antu bakuromba na miru bakuromba na bakirira uteretikire no ntu murungu wengo na kumenya umabwa nkoro chietu yes kinya bitu kunenko power nyaro ni umage murungu na iro rimonda wa kinya bitu wa mutongere umage murungu murungu gatoete tutu chala na tomegi choice ya to achusi murungu toka tu akawa ibubo enda wega intugia kwa tura kuthangi gakyo na ibu tumona no tutu to chusire twari tunyamarete ende to choga ringi ki murungu kurira kenda twati okura intuki na kumoka weri murungu wengo murungu na nyaba eta ke kwa koto bapil kulinga na thina turete maindia na ngagura box yete inda disibitare mwachi ayetwe na wako kurumya ngare yegeni mauta na wene nye insurance ure ina taxi yantu na mwacha achia box wa ikie karatasi katheri murungu ore oro atetegeria onto nimbetekite murungu yage onde betekite murungu na kawera gethi murungu abatinyo kira garia na intobia ke na etera mamba no tunya beta be yakwambithwo no katonje gezi jegi cha yezi zimbere na ndire achogare ade before gwa anto murungu re a day before tukwire yambarire atujo tariki 14 ndonere murega andikite akaua baba romba murungu uma na wa rujo tugatrima na 14 babu other leaders buromba other guns with a smoke letter guns na batu turomba murungu rujo tugatrima ni mirungu jo iri oro gedra batu turomba murungu uma tugatinda na tugachoka na babu na buromba murungu yuye nuguromba bukana bukirira na kinya wolele kawere nyewe na wite babu other leaders bugutsetha na woman of God na wa last week yo ndi manta last week na wa oni nandi tai araturi leaders babangi bonde ndendo barenda jobless non tanto baiba tsethete na mto murungu ibo lanyite mto murungu ibo mokriticize tena kumwetheri mantu jonde jara yatepui awana ndi nani romba ndomba ndenda bwitha burenda jobless na otem to koroitia kiri poweringi. What does that mean? Rea rumete fadare rea barumaira yoji fada tare muturum auto murungu ya lakini alikuwa kuromba ngo ntare lakini ngwira atire fadora were rea kuo una kuwa wena rumino ntu murombi murungu tebo
a woman of God. Father arumete ti man of God. Reverend Twethingia ai murukie kinya wege ndasha ini bomba ku match nwe. Ti mweturiro Murungu. Ndawa no amutethetie akawithe yonthe aragwite. Kawira hapana. Hiyo tumaoni ngona ngere amanto history. Ebi past test. Iko tatu. Chekupe kwa bishop baina mithembe mingi. Ende miaka wira tutichi na etre akiro mauta ya bishop. Tutemenye ina angurupu nya igere wakili. Mwengwa. Okay, yani wangiruru ogi branch yekie. Ye bishop ntomurume gainya pastor ntomurume ga pastor ngimuga me utewo ndona ni no wenga na nyeyo ngoko ruotiwa. Are the kulia ri. Are meri Twethingia. Sambo tariki 19 mweri yo. Bishop wa Catholic yo meru mweru oite ku replace Alessio Mugani. Ne yite wa kwa mauta Kinoru. Tibo. Bishop mweru wa Catholic. O Catholic. Na Catholic bonde nyandi umwogo. Ne to na nyafa ibo to na bunge muno ne Methodist. Together atu ku Kinoru to koyo untu kuyo. Yes. Tariki 19. To yite ko Bishop mweru wikiro nguo na uturira mauta. Kenda tuika bishop. Na ngome Methodist vile na presiding kinyantu gwirante bishops na minister. Nyare Twethingia bek ba bwitha yua minister na arakario kwa tutari nao. Na nyeba ingi muno na kwina nene ba Methodist bo. Yeah, na to na bishop. Na to structure. Yes. Bishop ba umeito baishi. Lakini yegea watu kwa kayo no orongo katoku wake. Lakini wadaro orongo no tunya te wenwe. Atebwita ko disparage re. Antu bange ba Murungu. No nto Murungu kinyo no na antu bawe bagire ya thina. Na kerio batethia. Lakini pia woni bindiare ya mantu ya kawire ikwithira. Ntiji anga na area vision aituika governor anga na area manifesto. Uno ndo gwita ina manifesto. Yes, omutu na manifesto iwe. Ira yukwira atiri, oinda tuika ngavana, nkabwithio na miaka 5. Apart from manifesto eu, county government ni there ene reto CIDP, County Integrated Development Plan. Miaka 5. Na ni there andiki manto ya bwita kugwitho miaka 5 eu. Ye there ki plan eu. Ende assembly ne kurukirie ati kenda bana akabankana kena iba mikolokirie CIDP ba mikolokia every year na gwita kugwithia ADP annual development plan ekuthiata mutaratara yura agathiata maendeleo ene tuko membibia ki angaka ya ka document tu aigira runguro metha arabu yaka yokia bravo kiongo kyawe aita kibwithagia no ndo kwitha ina vision kinya mutumai I expect after apishwa edraina some plan. Yes. Ye kya revise ira ya bwithwe ni babangi ni kawira kende edraina road map ya witithia county na mbere okay agulika na itera munya ikwari na Meru Rising conference ile muno twinde twatendere arabu kem ye ya toya na maoni twinde turi antu ba Meru na expert be awa ingi muno kumenya China very many other countries Singapore be have twaraniria abo munye ya na blueprint ila eta the Meru Rising conference yandiko urakwenda kuendeleza mbi Meru haya kirito nare ne kira eta economic council ila yale aba muthaura na antu bangi banene ba prominent people bakuma Meru na obe yabandika document ya witi the Meru na 2040 na mbere 2040 na vision yake 2040 ndiye kawira tutichine 2030 ina jana atenda kuinua and anything else no ndo very unfortunate actually mwekuru kweweti ni Meru utheri akayukite kiu antu agitumira mama okumenyera community akambirie ndi kugwithia mantu ya self aggrandizement yani wengwa tu ikumia tu
yani kuringa kifua na kuwa ntumba kulitika ndashindira arome ndabwithirie ndo kumenya manto ya kuwa ya tekende uka preoccupied in your mind that owe no achindira arome ba Wichamba. we muka atari mno nendo kaya kumenya isasa ore atari lakini vision yakune iriku Emiro na to kwenda wite byambi Miro. Actually, you can go through that education Kurani county na wandikanto bakulitangwe eu Ndibesa sibya tarabeo. baba ingi mwanto wambo kulitirangwe ukahandikanto competent na wo kedra tungwe ku nuche ati meeting na cabinet kuma cabinet ikawanga nekendeleza ambi kendeleza county ambere na uteku need kwithira wina a lot of education kenda umba Kurani imbi county you need ikwithira wina wisdom withira wina wisdom na we create the right people in the right places. Yes. Ponka we create those people in the right places, then we understand that county government ne mari yeli tidemwe county government ne assembly na executive imari yana no tumba kulita wengwa yari rimwe tumba kulita ngwira yari ngiriteyo okay with the assembly ite kwa agree na governor you can't run ente dirikari no ndo dirikari county ne mari yeli the assembly na the executive rimwe kyagwa shughuli wekwa yutika no bona yutika kwa hiyo kwa na rega ku understand that atumba kulita ngwi without an assembly without the assembly. That is something agwita ku understand yo mwambiriri one okumango no wengavana nyamu tuma yokuma my advice amenye okay okuma okebwana ya wewe munene na ngochi ondichi yako je kulita omenyo kawa ogwito komenya yake oyokuma yari mbere kwanja ki constitution yari mbere nye executive ili assembly assembly no forward no mbere kinyaki constitution no mbere ya executive na wakili nge support wakili kwa wende kawe bibi amora mbere buru igukuma kathwani akalitangwa atena assembly okay. Which is impossible. It's not possible. Okay. Kawira nkebanga menya actually bura ugumira kari menya antu wa mwende no tumbere anjie na manjiki na kinyara etrege training na onere amiru wendete murumbi murungu muno na ibagirite muntu murungu na muntu murungu arerie ate kwa riorongo so na etra trainwa na ethe na ai withe bura withirie kende kumanjire murungu ethe no akirika no ntureba chindana ngavana giraitu na yakiba wakanjotala au unte na bila lakini na iye kibaukira atala kabisa antu anja witia mweguru no ntumurombi murungu na no kwana kuthambia antu abe na ndua kuna ira strategy ya mashinani ekiao nugona ona ni akae mutongerio ngundi karima lakini kwa tuika mama itanjire ukendeta gwitongia wengwa na utunyegwe ya ria ireta kuthangala department ya wakili akuwa kinyoke tha kuritia atia utekwenda nya gure into bira muno wenyangi ogenda bita ngwene uteta urita muntu kethio ntu mutanongi eta wako alu chief officer awithita ngiri business amukamata amwikia kwa planning department ya planning ukoribi wetaniria amukamata ringi amwikia kwa livestock ino tunakwenda kurita bira kurita na bro amwangano awetata awitegire endo kona naithirie mutano mwe all round ke department chonde chambi cha county ukoribi thina na alafu bia ile mbere pio ke the Dr. Mugambi o PhD ndio livestock tunai na mantu akura ngombe yu sana au ni ataimete na mende ngambe beta bakoroni otherire bari kana iko na ubari thakiende baikaire antu tuno twinga vano mwe na kyao na mbi na nkeira aringire chief officer ugo department livestock mbere amukia kaguru amenya bawende na antu barathomi na batenda kwangaratanwa ende wea iguringa kiongo
akithangala akela mama ibo gumira akariu ende nyangombira chiora wa nyinge itafe wa climate cha area onto amoto arake nanto aturito nide uniambe nyande gurwa nendeni enkuru kiambi eburanda theni woni ngambe gego inyankuru bya gurwa ngambe akwa inge bakaninkanira inge chivo inge bage bambo bakathia taringe bayeta uchieta ate uchiukia otugeithina na tona kagumisiusu mbecha ibya tumetu tutikandire turekana ndetu iriko yu akanja kuamburenge no ke akwa iliende kya ukira bora ichietha kya kawithia mbecha chento cha kirito kibawe yake kwende yake renge inyonania ende imjanja na imuthoiri au kumanjire eu na ngichoka iria assembly nkatho sana kawira taichigetha atrimanya na antu bathomu kankuire uma assembly ame na wakili ina administrators ina antu bangi bathite economics tagwire nyumbo wende ubuage kere mputhu name says bena brain na bena people at ko wendere achetha ndeto aketha kya ichionje na bibi akiri ile wele kuona na antu bena mbi endero kinya utia itia tonga kaeta ko umeaka watwa na akamenyeka kabisa no tuthetho chende ni thiathi no tu MCO ai wa kuruge budget niyo kume twegirite mbechi ichieta twegirite ichieta kuende tiwe tebia mathania nandi nabio ira tingwe muchetho ini kwendro kwira uwende nanga akitrimana na antu ntembe iba ikwetrima nabo no to MCs bara bena brain na iba ilite mantu bwega endeke ire itariri na wengo ka ichokera na menye weta kuchalo enga bana tiwe tokoro ni into bionde okere ano ntu isiu nukuona batu kwina thina nyingi nya kore veni ukuongwa mbeje chere veni chongo itita buri bateri kwina thina kaunti karutengonda kwaria mantu amaingi ya history katukuromba age murungu tugoba tunga bana wetu nekire line agwanjia ngwe na bukuru kenda muntu ethara nzara bugi mantu yao yawe ateta imix ya ndeto netekire mbaria ekire mantu one uni kuira kambitite wende ndeto ingi itiwe chete ate iskrinwe lakini nkiwa aburu hapana mtu atira kariu uwe garagari. Thank you so much. Ibwega sana nontu wa kutufafanulira mantu tu nontu ni mantu ja maingi sana amero batiurite kuma mantu ja jari ukarika na ingutikikane ko kanya kakeka ko watansa yubarendete. Thank you so much ngwiro tujukikanya kanini ibwega sana mutegeri wa Meru TV tukumbagula tugichokera kagita katikuro ja nande ona tochokera nkethra nkiwate SMS ya kurika ninkurikani namba ni 0748918901 iri runguru wa screen yaku nukumiona no ntumire kinya WhatsApp na namba wewe tutaro Facebook Meru TV Kenya na tutaro YouTube ni Meru TV digital tukwenda tuchokera kagita katikuro yo kethra kumaruka mitambo ne na tochokera nandi tukenda kumenya ngavana wetu umweru mutumantu ethinge noe akariate ni manzi cha karito ko expect kuma kiriwe na nimbiyo jongwa Amiru babatere kumenya kumania na ngavana wetu umuyeru ukethra kumaruka mitambo ne tugachokera kagita katikuro ya Je, unatafuta elimu bora yenye ujuzi wa kipekee? Karibu Embu College, chuo kinachoongoza katika taaluma mbalimbali. Tunasajili wanafunzi waliopata C kufanya diploma, D kufanya certificate na waliopata D minor na E kufanya artisan courses. Jisajili leo ili upate kufanya courses zifuatazo: School of Accounting and Business, School of Engineering, School of ICT and Computer Science, School of Education, School of Cosmetology, Caregiver Training, Driving courses na zinginezo. Wanafunzi wetu wamekubalika kufanya mtihani wa NEC, SIDAC na ule wa NITA. Tunajivunia vilabu na jamii za wanafunzi zenye msisimko zinazosaidia kukuza vipaji vyako, uongozi na mtandao wa marafiki wa maisha. Wahitimu wetu ni vinara katika sekta mbalimbali, wakiongoza na kuleta mabadiliko makubwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu kupitia 0721 152 709 au 0741 871 257. Au tembelea website yetu ili uweze kujiunga nasi. Embu College, skills to go places.
Tene ntogo yari njira imwe ya kwaraniria nontobo ntogo era umuriro wa Chiacha nikinyete mirigo ya Lare Igembe North ni Jumapili ya tariki 23 cia mweri jwa ithatu mwaka jo deni ya Victoria Ridge Lare atongeria banyambene bakothora na kiaragone kimwe na kanjoera umuriro wa Chiacha baunanire biara bakinyani thigithio na nkoroki benje nkurie nkwego ugakorokirwa uturira ciambirirwe na mbigirwe. Nwethiretwo gichwana aria ukagura mabati ya kuimba nyomba yaku na style rio kwenda Duralong Mabati Factory Limited turi aje ni ondobu waku nitwendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana Corrugated, Duralong Roman Tile na magori ja kuguna mukojo waku. Beta wa Muthomi kuma Duralong Mabati ni operations manager arengende quality control officer. Duralong Mabati tubwetha cia mabati ya mithemba mwanya mwanya na rangi mwanya mwanya. Kuna rangi ya blue, charcoal grey ni ringi mbingi rowisi. Tubwetha cia no accessories yayo ya ridges, tunaona kinya misumari na rubber washers. Tuita mabati yetu kulingana na ithimi bya nyumba yeku. Mkoroki netukamataira ateja betu mabati mwanka mochi Duralong turi Isiolo barabareni ya kuerekera Isiolo Airport. Kumenya manto nkoroki toriongere bichine chieto kana toringere dhimo kukurokera 0110 581 292. Duralong Mabati Factory Limited. Tested, approved and trusted. Ugeja kwethera nugo chwanto aega akorea agonywa ona kuthithiria michemanio ukabio na beyond Pix Hotel na Nyuki. Pix Hotel ni thagirwa iri na nyomba cia kurara na indhongi cia mithembe thatu Standard, Superior na Executive. Koroki kuri na nyomba cia michemanio chiomba kujuki kundi bianto magana jairi rooftop nayo ni thagirwa iri na kwa ukara na ukionaga Mount Kenya, Abadeas Ridges na Lodaiga Hills. Kairi Pix Hotel ni thagirwa iri na gym, swimming pool ya rujirwa murutera, steam bath, sauna, ona massage na beauty parlor, outdoor fitness center nayo iri na kieni kia michetho na team building, kuthithia michemanio, merano ona biatho. Oku ukethero na low ropes, high ropes, zipline na outdoor gym. Anto bomba kuthithia camping na maema oku. Pix Hotel bali na kambi mwitone jo Mount Kenya na aria baikagianto kuthithia forest camping na kuthoma mantu ja maingi ja guchia kakirime karie na mitorire. Nkoroki ni babangaga gwitia kirima kia Mount Kenya mwanka point elenana iria iri mita ngirinya magana kenda ja 85 kuma level ya area. Pix Hotel na Nyuki iri kilomita 3 mbere ya gukinya tauni ya Nanyuki umite Bwamero. Kumenya manto nkoroki ringa thimo gukorokera 0711 969 690 kana 0782 426 689. Email ni info@pixhotel.co.ke na website ni www.pixhotels.co.ke. Pix Hotel na Nyuki, beauty and taste with nature. I, Honorable Reverend Isaac Mutuman Twedingia, swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Nyuma ya koti nene ya Milimani kuritakanya kautongeria kireubichia Gavana Mero na Honorable Reverend Isaac Mutuman Twedingia guchabithwa ngathitini ya thirikari gukarira ruriga rwa Gavana kaunti eu nande akanyuithwa muma kuri Jumatatu ya tariki 17 cia mweri June. Kiatho ki gikagiteka kienine kia mwendanto kwambiriria thaa 2:30 cia rukiri. Amero na chore ba Mero ne bagwati ugeni gukujira gwekirwa
kwithiro kwa Reverend Isaac Mutuma ni wakambiriria utungata akiri mugongo jwa Meru ari ngavana wa bana mambura jaga kujere imwe kwa imwe kuma Meru TV na There FM ugetera chambigirwe na mbiriroe jo uchionere gwengo wa Meru. Ipo sana mutegeri wa Meru TV otarankrekiri no kwira tukitha tugichokera kaire nyume ka break kanini na nande tukenda kwitha tugitegera ngavana wa Meru ura wirigiri kwa ngavana tukuya rujo Mutuma Twethingia ni mbio yongo Meru berigiri tekiwe na maendeleo kana yani uraba kwenda kana kintu kiraba kwenda muno kumakiri ngavana ujo kikethirwa kirimbi na maisha kuma una nde ya komba kwithirwa ya gitaita atia twina expert ndene ya studio na yoba komba kwitha bakitu aririri mantu ja tumbe kwithirwa baito changa kira tumbe kutha tukimenya na wona inkwirira kiurikira wina kio kana comment kana opinion yokura wina no mbekuthirwa gintumira ki 0748 98901 na komba kwithirwa nkimigwata iu namba no mitumire kiri SMS na no mitumire kiri WhatsApp na wenda tutero Facebook Meru TV Kenya na wenda tutero YouTube ni Meru TV digital komba kwithirwa ugitwata ndolelia nkona kwenda mtukuria swali ni kweli au viongozi sasa watatulia kweli alito Mark kumurtera Mikiduri alaba kawarenge Meru County imekuwa ya siasa na maendeleo hakuna. Huyu ni Gachagua, huyu ni Linturi na sasa ni huyu mama yetu. Wakwenda huko wengine wapo. What is going on in Meru? Hapa juu kila mtu anajua anaweza fuatwa anytime na hata kazi hawezi fanya ni kuficha pesa tu ni akawa muite Mwika kiongozi so yu aliye kuwa Meru ni thiritwere ya siasa sana na akawa number 1 Gachagua, number 2 Linturi na nao ni ngavana urari ngavana Kawira Mwangaza so akoria nimbio yongwe gwitana mbere ndeni ya county ya Meru na tumbo bate kuona bagitebeka lakini gutike kirugo ibo gucokeria kana ko kwenda ku comment tuchokeria. Okay, thank you so much. Hello. Yes. Turari nao. Na Catherine. Catherine kumorotero iko. Kuma maili 3. Yuan. Kubuwa Tabora. Kete salome sana. Mweleza ya Kristi mama ikuma. Aturikane na ndia twaririthi ya Kristi tone barabara ikuma Karumande tukamende. Ni barabara ni kimono. Okay. Asante sana Catherine. Okay, thank you so much. Mheshimiwa ngwite kuibwa barabara ubarenda barabara ukethiro kibatetheria Antonio kuipata nambere kuthiro kidingira thimwe kuita nambere kuthiro kintumire SMS ngemba kuthiro nkiwata kama kawaida nikienda tuta nambere kuthiro tukiariria so ndenda tuinge chapter ya former governor Kawira Mwangaza lakini kuna kiuri kimwe kwenda kunchokeri kiawe tukiinga kia now what next for her for Kawira. Yes. Kawira na kanisa. Okay. Kauno ete akalitenguisha mwathani. Kou no endelee na kanisa yewe. Okay. No alitengu ingi biashara nyingi. Na so long as kota wa period time ingela completely. Maybe on board try a lack. 2027. Okay. Reke akuthirwe gamba ritaito. Reke ritathira manka Supreme Court. No atrai luck. So ikumanisha kinyaka chagua Gachagua mwanto kuona pendethetie u. Okay. No. Okay. Tactic. So lakini Kawira mingi mwadvise endele yangu iche mwathani chuchu ichiomba kuomba kuruki. Kise siasa arekani ya siasa. Okay. Mwanto siasa ni kwenda
Ije cha mwathani akiendelea chono ngakonuka nonto kulingana na bora karia getha atina musimamo mwenye ngwe mwathani amirita tantu abaingi muno nonto no mwanko wewe muntu uma no we mukira kuende nya gwita umirita na wengo utina urungi kende neku ni uta chumbe bya ngai bura kure we me isturege no ngawakara kibisha nonto nya biachara eta ugumania cha na manto akuia na manto maingi lakini we na change iromba yako buru na change no tunyaga ruto 27 timbu tamani nyaromba buru eta kumenya maria nturingi aketha tumbo change character iki na me amrungu no guthemo opportunity ndaromba inya guthete tinya getha romba ko no opportunity ithina. Okay, tuchokie thimo. Hello. Yes. Hello. Tunaongea na nani? Mweta msanii Mawindo kuma Mumoi. Karibu sana msanii. Ni ankuare. Ni ndio ito edra tona kwedra tokinya to ya Meru. Oria kameme, oria TV ku kana kameme tafadhali. Hello. Okay, ngokuipa pa yari. Oni duwa ito edra Meru to nangota nwenjaga. Non tupoke amagira turegeti kuona to Meru. Okay. Non tutaingo etikia to edra nangaba no moro to gaitirangue na mama no anagirire ni buru na ngoro kunganirwa o Meru baone no mwankano na no ge o. Riu tienda tumba ikona Meru to edra ina akine na imani na turitirangue to kuona ngue na ande to karitiro te onge kuona Meru ni edra mama Meru barone na no ge o. Na kunganirwa na netere ukona antu mwingi wakuraga ko batere kunganirwa ima nontu watonyere gitene atuika no champo we ai jiona no we mbera ate kona ko umeta na antu bamwekete wau dewe nkona batu murungu arathithirie kwenda kwawe tiguo ikwenda kwa antu ibo bathure lakini murungu noe aguriterere we hiyo maoni yako ndi msanii Mawindo kuma Mumoi. Asante sana msanii. Okay, thank you so much. Yes. Beta kinya woga atigiro nyuma mutegeri wa Meru TV ta nambere kuthira kwa opinion yeku niriko, comment yeku niriko, kulingana na mantu jara gwita nambere nikienda tumba kuthira tukiaraniria. Kajo kidi mwingi jira ithatu ake tumbe kuthira tugitonya rwari ene rwetu. Hello. Turari nao. Kurere na Salome kuma Muringeni. Karibu sana Salome. Unipa kwani? Na piece of advice Mr. Ntozingia. Inga baneto mwaro. Na kile antu expected ngwebo nene sana. Kabisa. Nende bromba kubija nezero aketikira santo. Sana ezero akira sikirira kire barakuru. Barabongo tekaunti renge na renge. Na kujende. Nani Meru asau. Atachague wae pia nyale neembe element. Itakakire nini sana. Na menya to bakamujanje ne ikare nini waureko. Ikare nini wao. Okay. Ende hadi tangwe na ume sana. Na amenyere nunto uke akuona mwenza wa benyelewa hata tia chako maji. Kabisa. Anto bawa kuona neba kwenda ngoe na neba kwenda bio. Nende kaka menyora kalitambi. Ngoe. Ora kalitangoe. Na in case nunto ngwego tutakawera tuke kuendelee nini. Kwe bakenda pona waita keyo. Agara kumenyera anto wage ba machakani. Kabisa. Nende tumurombera everywhere ume sana. Tugeye at the end of the time ukumwa maambene. Yeah, ntupalaba diata iranda sio. Thank you. Yeah. Ibwega sana Salome. Thank you. Okay, asante sana Salome. Huu ni advice ya kwa gavana wetu Mweru. Tachukua simu mbili peke yake sasa tuanze nini? Hello? Hello. Turaria nao. Hello. Turaria nao.
Maria Haile ni Mtwati. Mtwati. Karibu sana. Karibu sana. Uwale. Ndio bora kile. Mungu pale. Naka wewe ndio ndani ni ngakadi. Ndio kulingana na mfikira tete. Atenda ubuja nobo kali. Ndio tukinya takanisa na naitumena kanisa nazo kyanto. Ndio mtu akakuma mulagani tabu atalinya kufanya mola nyabwa. Ndio mtu kaza na kuya na kwa murumbore. Ndio ndio mambo muoka. Ndio ni mungu mweke mambo hawerie. Ndio jana yange tena muone. Ndio ndo hapo itaomba nyabwa. Okay. Iwega sana. Haya, ibogo tibirubu ngwante kongera kana ntaura. Iwega sana kumorozero rwa Mtwati. Kwa hivyo batu tugita na mbere na rwari rwetu na ritukwenda kwitha tugitonyera rutereni rwa Mutuma. Itukwenda kumenya Mutuma nweyo na nimbiyo yongwa ye expect nao ye Mutuma. Na ingotike numbirire wakili Mwankira thai. Utekintu kiumba Mwankira rujo na ndiko kugondeleo kiroko kiri utekintu kingi kiumba utuma Mutuma thikapishwe. Yes. Okay. Kuringa nora mwanka ukuri thai. Process yonde ni thigatitwe. Gazeti ikaikirwa. Na venue ya kwa pishwe ikaikwa. Kuguru uyu ndi expect by thainya. Mutumethere kuria Bible. Nethire already autuika ngavana. Okay. By thainya ruyu thainya na nusu au. Tuguri uyu kwithai guthira. No ndo tibio ndirona. Bikurigiria mantu yau. Okay. Ko ngwitikia. Ruyu by thainya na nusu au. Mutuma gwitu gwithire ngavana already. Already ngavana lakini nabatu gwithire kurekea official. Wow. Now Mutuma gutonya kitini. Already miaka tigere kithirani kwa nyele that is no miaka tigere no tutuko 27 of course uni siasa. So now what is expected of him? Imbianto bakwirigira ki Mutuma kanya ukawe na koka nino ntu ora oibwa mutegeri omo wao anto batenda kumenyara jukirikanya kanini kana miaka minini no ba mujanji kuringana na miaka ewu akari yako. So nimbi tuko expect kumakiriwe. Oinde expect Mutuma ayukia iti. Into kembere na ko need ko reconcile Meru kidogo. No tuko ina very sharp divisions. Okay. In Meru. Na ko need ko reconcile kidogo. Na need ko bring leaders together. Kenda a reduce political noise. Yoma kwina makidogo. Na bwite ko with na formula irakarita yongo ina assembly. Abatu with na good formula. Irakarita yongo ina assembly. And I bwite ko understand clearly in his mind that county government ni orambu irembere imari yeli ni assembly na executive. Yes. Number 2 na bwite ko articulate vision yewe kinyakithira nende ukuma na bwite ko articulate vision yewe, yani edre na clear path ira kwenda kuita neo whether you tell development na bwite kwithira na bwite kwithena whether CIDP ira ka revise kenda ekra projects ira baka agree na assembly na amba we implement those programs in respect either at least some flagship programs shawe. You know the yako in a budget. Yes. I think Meru gets almost 12 billion. 14 billion. With the 14 billion, utiache kinyakithira 70% ni wita mishara na other expenses, 30% yu tiara no wita kwithira wina project ikuoneka at least in every sub county.
the 9 sub counties na gwithire na project iraka uae ni ondaritire antwa sub county na ikuoneka amiru bakona even after those 2.5 years ba meona na metho. Number 2 na bwite ko make sure that akuritira ngwe all the wards all the wards abaganani na mabangri na assembly uraba kwenda kurita ngwe no to assembly kinya that vo implementa iko bakuluka ya budget ni wabanga amanto ya mbesa cha county ko assembly mubangire mbesa bo boya no iba ba mubangira arite athiate budget you na nabwite kumenya that nyawe ni antu bamwikirite ni antu Amiru na public power it trust is a trust kinya ndo expect power mwite muto yawe yoyo yuitia kawera ambira kumbivu king kana o tin god they expect ambi like a servant edera ngweke kundira antu ngweke yonekane na edre na at least a blueprint no engage a few experts ba mutetheria kuandika blueprint yawe in conjunction with county assembly na county executive baka bwithe maybe even a small conference nyawe there 2-3 days baka randi somewhere ba umena some blueprint naombe ku implement that blueprint ira kinya in case yake thoro ni atiku antu bakaua nowe jira na nowe ile nene we na no amari from ire munya nere kiraitu aka bring together asiali le chuile na nyoe da ku byoka wira rari abyo akeria ku come up with something that marries all the three na leo ngundi thing meawe mutongire na akimenya akiona burantu basafite na bena mantu amaingi na muntu yangire na brain na ukira murungu ingwetikia murungu amute anyu mumaruyu ya stamp authority egwithena ena power ingwetikia nontu nende mea bechige thirio na bubu kethabu bangiwe no ndu muntu ena njina kunyontera antu wetu wetha bakita ate bakirita irongwe ngutikia speed ya etanyo akawithia speed nene muno na wengwa ena yani no mudito mudimete rito arariti no tukoni muntu aena mathwania maendeleo na yabo wakili akuwa of course me amantu ya blueprint ntuwitha tuka we antu meiba thomere kweta antu very fast agethena kaplan kake ya na mantu ya we onde aeta boega nontu ni muntu enambi au nite community atat na kankuromba murungu tu batu anyuma ontu muntu wengo na foresight we na focus tiki mantu ya miru yetu ingwetikia akomba kumbringanto amubonde nontu kinya batu kinya barabara eta Indiana saindingi meano ethe omiru no baba wetu omiru yonde no tero ena mwana mamira nombi mongo ena mwana wanda mongo ga mwana ena mamira no kona akawatanithia miru yonde no te party miru kinya mwe baba kuria manto barabara nambi yonde aita poega no to akalainisha me orende kinya sisi me akataita ngwembere baki no tutagwiro kukabango me akabakariaria bakirita ngweme otumba ku ekunura masisi oro antu ibaite no mwanka ngwethe kirita kwa no mwanka ambe kulainisha wengo no waka making decision ya manto amaingi ndene au lakini wengo ena people atat na ngwe katobwega na tuna umatha imbe achia ira igairo icha barabara itinda ibatwa na bari bro ethe ke ingredient na marami no bwega etwa no ntu ethingi utiragenda mbecha kithe ikinda ibatwa njire ngi gachita mibukone yantu ikaba muntu akona baitengai lakini ngwege thekeri tikabwega na tuyasho inya contractors betu bamiru ndi ba kwanza batona ngwe atu beta kunengera ngwe ndi bamiru
contractors wetu nigenda mbeca at least waigo muri wa beyond devolution no to ginya thayo gya kuona utirimo bambira tutona mbeca batu wangu bongo batona ba boro wangu no to mbeca ichiaitire ati mina chietire no to contractors wetu ate wambi ngwe kuwenda kwenda gwira antu kinya contractors wetu aogira bakona ngwe kulingana mtu etha contractor no umwe na mtu wangu ino atabwega yo ndi tu bashwa pechiri gethirio o ikabango boya ntumano we mwana akwenda nyama to delegation na consultation wengo na wite yes bwana twethingi kinya kethro mimbi pengine hata in experience ya umbere akuona kana kuthome that experience na mbucio we nontu mantu jaronete ingutiginya batenda ungiona yo number 2 na kuona itumi ira bitumite ngavana kawira arito gitini na kuona kurega kuwatania na leaders matunda yayo nimbi kurega kuwatania na county assembly matunda yayo nimbi nenya kurega kuthikira antu matunda yayo nimbi so bura yagirite muno geyo yonde nyaro kurutangwe bura ite tata yagirite no tuwambere kurutangwe bwega awange no rekebisha lakini ketha urenda kurutangwe opposite tutoko ni makosa no tumbika na kwenda kuibwega kwanza nyango ekege ni raisigite no tuthai MCS wondi batande ko tugende ngwini rito ira ite kwina ite master budget ire bangi kwa tuende kethe you want to want egerisi ba project cha 33 36 million ya wu kuende wandi kethe na into kyayo na indispensate ki 45 ones kuende kwina equal distribution ute wandi gwethe inyilikite ithe utebie kona wandi chionde iri ikethe yetirito equally na ntu yaraba kuwa no yo aketha akiwithwa atenda beta rombe ya chochi takura mituga miringeti kama ndibuti hapana baba ketha betete ge public participation mandibuti bongo yuba igirwe yo ntu ari mamerene kwetha kuibo betha wito ntu baketha akiurirwa lakini antu bongo bagwite advantage mwene o mutuma ni political goodwill and goodwill kuma kiri assembly and goodwill kuma kiri MPs and goodwill kuma kiri national government that goodwill ake akombo mitumira boya a succeed boya muno nonto mbona yari bari nara Nairobi kwa deputy president ndona akireceive very well na wananchi uraba mu applauda okona nenya goodwill wananchi kinya wananchi pongwa kinya weto on the ground kinya weto na ground ki wananchi kinya akona reaction ira yeyire after 20 or after Friday akona ura kwa kalika mutindwa ko Kenjai ko Mawa all the towns anto beshangilia it means na goodwill tu akwenda ko ride on that goodwill a succeed muno. Of course, you know, we have very high expectations of him. Iba expect man, mengi muno. Na we there query as much as possible. I meet some of those expectations. Wananchi. Kenda nonto muntu mwana ke a long future. And a very long future. Yes. Na we there query to create a legacy for that long future. Atuwita kwa lelia miakele atuwita kwa lelia miakele tiere atuwita kwa lelia a long future akali that long future then gwe ke buita kwedra ni kulitranto gwe kenda a cement that legacy na kenda wananchi bona mwanya yawe nanga banwara aliko ko atuwita skonda that goodwill. Now, one of the other things omba kugwithia nonto no kugo mweshimiwa ku antu ibarite thina muno kumiru o biashara cia ingirwe nini nari pending bills irachi ritero ngwe na itariwa niriwe kenda nto bona mbesa kenda aliti biashara bona mbesa kulingana na miaka na iriwe kumeitira munya batariwa peko are baba hitira munya are bakiraito are bakawera then na kibarua tena lakini no national government yongwa ina that program ne we emphasize that pending bills ni bita kuliwa no ndo thone we gwikira mbesa mukona yo anto nanto kuitangwe bakariwa na bakariwa
na ndo gitangwe na bakariwa na ko make sure that arimi bakoewa fertilizer bakoewa seeds bautethirwa kurima bakoewa ruyi rwa kurima those things tumandu tuito tutuma muntu a create Beusinya ko the follow up very fast non to ta wero chief officer wa kuire ya bari gwinye itari wa mume bare okuo no kona kinya thiwa chinje department to another one bare okuo na kwena engineers so the twitch bati kubango bakaile non to interview and be na certificate eta ko ire ingosti wake egoriwa hapana kuo bo akili akuwa at least antu kwa ilo wake nda sauranto na mtu date non to yamwe ya affected antu wengi mununya mirire yo baketha at least bate yuko baniri na depression kuba yuko ben depressed yo utu no yuko mtu akethawe ai kunyaga miro ati aka mtu atendi no tu nuko meri munina kethari tene no expect no itrengui no itangui bo yana nkoro emwe na ko enda nyero otetheka no bende bechirigaria for long at least no the nyoke ukiru ukalusu po achoko akasa nyanto na bechiri dirigaro itrengui no tu dirigari tibati uko bethura ndu imuntu yes for long ko na kinya issue enge njira iyura wa gavana na raro chokia winji bonjira kire kera MTF Union National right of course no contract are contractor yes no contract ya lakini nande kinya are contract wo anto bamero menya bare expect contractors bamero bae wengu yes nikienda mbete hisa kuleti wa amero to contract to nini to under 20 million 50 million awite kwa local people bawe na capacity and the local people bae with those contracts baite kuenja to bohos kuwida to barabara to nini ura wakaria kero mega anda batitembeche ba exchange na contractors ba county inge kwa tugende batutu beto contractors bambiro tino bakona no tundeketha mtu ire ara ite to imbosire utokona mbechi nyawe ithengwe ka eta chuko ko yes ende batu yoingwetie we murungu atethie batunga bana wetu akaharmonize na akauria njire ira miru kethere ikiwira kwa na baie kwa at least na mutongeri obaja linkorone so now streamline mantaja jonde considering bosi okiororare na kuirekana iya kote plan ile thairwereo asin kinya babu wakira mantu ya indene MCs baba ingi muno bakitheta pakuboni ndekire njira 14 ndithire tunjira ithatu na kinjira ithatu tira ndekirite ki budget so ikukuona niko tena record yako tena mpangilio yoro kuwa wakili utukomethra kama mango kira rukira yara yake atugani liko tukija gekira kurukie yara ya bangiri ya mibangone nao yombote ngabano mwaro igitare anate ku streamline mantaja jonde nontu nte kudogani kuinyere consirious tia ura manto ya bateri gwita yago ndirio byari gabichakia na gawithe brago enda wengo no tubo dictatorship na kinyata utemwira ende kinya department chionde yontu kona kinya staff wa wira kwa muno me mama na isumbua no to chief officer kana CCM wira nya sisi ba actually nya bateta nsene nya wigwa ba na kauntu kakuiru nya bakiwontu bo yeitaragira itu bakira tu ya raia yenge riri yeto na muchara kyo kuria yangi yonde ari na biyo tumende nkwira mama me akinya manto abangi ga yeta withi bra kwenda wengwa na kinyoke yakona mbechi nyingi ijo ayu and ivata yeta kira activities kwa tukinya mbecha kidi ontu cheru ibangite nya kura pipes mama itanya tu pipe tununu tuteta buraturi no tunye msizi wa ngela itaidi daraki yabo akawa ai mbechi yato egite cha pipe chonda churo tichu chirete hata tichiro kuende uko na witaringi uteko ketha mbecha ikawe itakwira ke supply oro into kagetha kawita mbera itakura kare mbecha nusu tu pipe tota toka itonge tukora mbitu wena anda ivata mantu na njire wewe ngwa na alitangu wewe ngwa iwe tete kunya indi kwathikira guteo lakini rekondi rio no tutemeo kurukinto bite budget na bite na program winja na bura bi allocate nukoona kento kinambi ogintu na allocation yekyo indi ndabashoni aretaga withe wengo bura kwendo tuimune na kumenya ntu betu batena batekim kwendo mukinyela no tunda kwa ringi mamenya ita wandine mtu atetena mtu bene ntubira baiketie itometu au
pipe ningeta minye alafu na ikuinake weka lombo kali ngio na ngite guchwa antu atawerua kako bingi bicha kwenda meo ai na chetha garata na gauri okona gunda chetha antu au mmezeza vizuri sana mama etagiwera kwena etachia gieniu ende muntu akario bua kali na akimenya mbecha akuria bura kwenda na atena mantu maendeleo ma akiri ne kire no bua karo utu ende imantu ya kario na murungu no ga mwikitinya rogenda antu bathoma antu no tongeria bo myanya. Okay. Yeah. Na ndekere antu ba kawira. Kwina baba ingi muno bararumanga DJ Mutuma sana. Ukona antu ni juniors baki of course no tune second in command county lakini watu mantu bakumara inyake mindia kurumanga Mutuma ibaba indeke na ibaba ikuda ini baba re ofisini. What happens to these people nonto uniki yako angithwania ukwethra kwibere hand kinya Mutuma ngavana kutwika na kurutanira ngwina nto baba muruma yoro ki media na everywhere ki social media na kila kitu bai mwaibisha kila mahali. So akari organize government nete kiri to kuri organize thirikari yake na kuri organize ekaambiria na CECs. The CECs Mutuma aswea automatically babuite ku cease babuite ku lose their positions lakini mwankari rakareta bangi no tware allowed kureta bangi enda kureta bangi arete lakini enda ku retain some of them no are retain ko CECs bo baka lose ngui chief officers ni at the discretion of the governor no ndo bari civil servants lakini nyabo akenda no abarite of course with reasons no ndo kedra we utukwenda kulitangwa yauni na watu rawendu manga tutumba kuendelea na uwe ko ena option e reorganize advisors bonde bakawira batabonde all the advisors CECs bakauma chief officers you can as well reorganize remove them or reallocate them the other junior people those ones have to obey the incoming government nyaba menyoge thogeranga ya nau ku civil service ile tiuma ku civil service ile remain in government government ya baka loyo kinyagethia kwa bamuruma bari mbere bari in those junior positions they will automatically conform bakareka na bakari tangui no rakare maguri tangui na kumenya consequences kawethera mwe ibarumana nyabaeri bagathaga ingwebe yikariuni ogenda bamuntaminde okay akwitha for example ari director kanora ari some junior officer procurement officer or somewhere na no those junior officers those ones wana Mutuma kuma bakambira mutulire muri immediately bakambira change completely no to civil service ke change ya government injaro yeya they have to conform bawaka na government you ko I think bara nene bawa ka replace lakini bawa bari middle level government or workers bawa kaendelea kulitangua lakini lazima baye performance contracts I make sure bakulitangua kulingana na ambi na those performance contracts na bakabwithira for resource urako no atikumba kulitangua si unaenda tu wewe ora hali wakabira tukwenda kulitangua Mutuma gwe si utaenda kama mwira atire so what Mutuma means ka kwenda it needs to hit the ground running na either na competent advisors na the advisors those advisors meo tuma kulitangua wewe ngwachi on the I think problem yaka wira rari nio karari no ito yani no akwenda kwa secretary no akwenda kwa procurement officer akwenda kwa medical officer nini no everything so okay I understand in leadership that you are just leading a team
no kwamba organize the team mante aberio flow yongwa inyo titha wina stress stress yego yari awenda iwe kuishia everything nyo bangi batitaniria wewe kwenda kwa contractor na wengavana no kwenda kwa mwalimu wengavana na wengavana no kwenda waka irasi. You see, it can't work. Yani, kurenda wewe kuondoa tabati kuonde hiyo kwenda kwenda. It can't work. Ndio kwenda gura. So mutumami I'm saying bila ku need ni kuethera na that wisdom kumenya that in a long future not miakeli not 2 years na future weke amesekiwa miakeli ake akomezi miakeli akamezi maisha yawe forever lakini ake akumba kulitangu in these 2 years ngui kuoneka only 2 years the future is bright. Okay. Nugure mno mantu ya baraba muintamindita na baraba bambu bataenda. Uke akuona nja ina irumi bingi mno na machali na matheta. Imwene kwa kaibu. Kuwende ya yonthe me akathira. Nonture ite ungi no mweru na atenda mantu ya behavior. No mwanka at least character kie inyari tingwe bethe baita na iria bura tate akari kuende meambura yonde bararakia no muntu ora imbere yo character kie na behavior imuntu atena discipline na no bwa kari oreko o meana bathoma inyari tingwe actually bayuka kia no toko yakona thigire ito ukumire kagwire timwe munya muruma aya timwe munya re yari ko kagwire rumanga deputy governor ariku aya timwe gira ito thai kagwire rumanga wo ariku timwe kavana kirito engavana kawiro deputy ngavana ntocha rumawa so ikulingana bura mwene tetate akari ende uno wase tama to akari uno ntuengwa atethera mathonio ke mtu sasa inya kwenda peaceful then a peaceful environment na iro tukuromba batu tukiwa mutumende no to agukuma katumwe time kinya batu ture MCS to amurombera muno na tukiwa miru antu wondi wa murombere kuina ngwe nyingi muno ekurita na nyantu wa expect mantu amaingi sana ka nyangu kanambi at least ba mwe time no tukinya thito amutethagia gisiasa tuwa baingi muno na twa finance mantu amaingi na ndetu nyingi atumbo turea at once na atumurombera murungu amwe wisdom nigendomba kuwate lenyara achoro wakie baingi ategethi bari na expectation bona atona ao ba accommodate at once bamudura abanjia thina nibo nkuromba ginkira mero ibae mwano peace aritengwe no tumurungu no munenkera ngweu nikenda at least akombo milita boega amwegira pressure kwa unda ukampena inda wethagia bo anga woni ndaraki anga woni nda correct amesi to amwegira pressure atiumba no to expect man to amengia kona giro atiumba buru kito mwe peace na ingwetikia to mwa peace na to muiga maromba na to muiga gwirwo kwingi mutuma tukona barabara tukona nduwe tukona mantu yonde na birabirio na atia ligasi within miaka ile yareo no tunyaro imurungu amunenkerete kanya kaugenda etatia aitiaka na choka kameru na mitete na mungu amugirinyo au no tukinyare asukuma muno deputy ngavana ngakona ambia nini ngabera murungu na atemanjira arete mbi eteo na ine onjera imurungu engwa mutemerete au ko unayokie kanya kaugwega tumuye ke batu tura siasa aye ko wakili ou antu wa family makanisa na antu bonde ba meru kabisa biashara na antu bonde ba mwana upisi na murombere nigenda meru yomba kona riri nechokerwe lambwira yo ringe meru ina maendeleo nigende nya batu re president yake yari ono gumeru ine theo moya na mwana umukiru uteuri wengo imurungu na niku aikunyaka aikukaela aikwa leo Iro bare agua. Okay, au etango kuwa wa etanto pointing kweno por lakini kuwa mechokia. Nonto kinyamo shimu amporo imbonera akiwa nande mutuma kirako ndadai na ewa time. Wata mto muskuma wata mto mwa pressure ewa time kendo bakudirwa kiritiranto ngui. Na kukumani na mwambo juzo mheshimiwa Wampuru imbonere murega baitu akimwikira online na kiugo kaigwa kiari ni nakwenda ite muno kinya nakwenda ite
yani kutubo tuika Meru mtu no atetheri mtu yora bura mutetheretie free no tubotongerio kuna utongeri bura boyo bote kubua kutuika mtu ate kuthogania pengine kukio mtu wa kwenda maki mtu chepe onda gwe nginya last time oni ndi ndariete thirikari ne kireitu na ante contract nditangu yeli oni yego mbuani na kwa nkabera bongo wetha we contract aromba ngui unta kuyonko endani murungu ampete na ngui chako cha kurima na biashara chako ichita ate ntumba uchangero iro ya kuromba contract ndwana ngavana mutuma nkimwa unire mbuthete bo mpango woni mbuthete wo mbuthire bo wona kwa ditangwe kenda murungu no etate andea na ndawende ichiana iura Meru ntethie Meru mutano augume ngwene no tebunga mwira uniri wandie kwa nenkwendani na ndaichiana na ibunchiano u kithigari chionde na inda gwire ringi na ndachogia bwega wonya nkathiato kinya betu bongo ibe inyago munete kwa niche ninte contractor na ngenda tago yonte na baja ku register company kante kwenda ri kurita nguile njuna barabara ngiguyo wonya nto kwa community be ngui baba kumba barite ngui mutuma no naite ngui ikie na nyere na contractor ukio muchoro ukio no mutethete na mwembi woni tago pressure kwenda umuga na nyamo ishimwa mpuro ingwetikia tago ile na thine go ya kumuskume nyathe iba kwenda umugirite size kai mtu aramene ya mtu wende aramene no tibu batiwa ibitu kwenda lakini tukwenda ambi kuingira la MC ba kwenda deputy ngavana anga kwenda CC murone we mheshimiwa elected MCA ugaisa ni weta ngwene ka kwena IBC arengere tuwe for example denominated ngenda kwa CC ga into genge how kama Mungu ampere chance woni correct message njoka beta kuthenela kinyo impare MP no koroku no ngirinde butegwa na Mungu na thwere antu bambi no kya tamwe na tumo kuyele into byondo kana no kwenda kureki ukatha Mungu na goere opportunity wa MCA ya uni kutumba kuona kintu kingi anjo turamata nako ikuro woni ndo mpare MP na utetheria we Meru nukuona muntu nyana no kwenda kuthara kintu kionthe na tako ire worora kenda witate kantu bangi batina ngwe Murungu no aba opportunity urakona opportunity ugumanda mutuma itate au kumeate thege lakini tia woni bua design how yes kuna nande huwa na mpuro hata ya makeno peu twitikitie thirikari kana ngui emwingi ngui ya kuritira antu ngui no ke akore makurita ngui bathi twithate mustaro mbere okwinga nigo na inyeritira kiraitu mheshimiwa Mburu no ari namba 1 ku kwira kiraitu no peu no ntu nitwari tu kuona inyana kwambiria mbi mantu atebui ko murega na bati kumenya bati tura campaign agnes kawira ton tu tubure kawira no tu tubure tabie ke ekwinyangi into byambi bya Meru no tiwe tu aromba ngwe kawira utiwe kwanja winte ya Meru kawira kuma tuka ngavana nteya ntakinyo ofisi ne ngavana my last time huku ofisi ne ngavana ne munya mheshimiwa lakini kiama kenu asante hiyo to mangwe nyamurega atibatiku batu kiama yetu dokumerie kawira itine ime mheshimiwa Mburu ndona ngavana ni mama yeto nene Mburu indeterminant yo siasa cha Meru muno na Murungu wete kipawa kiu bo ende murega agathukia Mburu na agaruma Mburu no Mburu na banenkere tika baremerwe na Mburu ginya getha actually Mburu we Murungu na mwete pa une ngukwira ringi na Mburu we ngwa ki correct message no ne muntu ate kumbora uanga bana ni mama aona ate umbana na ebele na no Mburu awithire no ntuno we mumweke yes thank you so much now that mutumana ndia kwa akanga bana rujo twina ingabana nyatha yu menye ingabana stamp agitire tawa stamp eringo official nande ito expect nande official we nande yoti were vacant so ikriteria ere ko batera kutumiro kana dinji nande batera kuma rutere ruiko ya tugeakua after aswea and tuko 21
decide okay no watu ikambi deputy na nwewe ngwaka decide tugakuwa utathukia muno ntu yawe mi unajua ulivyo ribanto mikuria ile to expect of course ya batu ningiwa na uma no gwewe uga kwa ile Meru County kulinga na mirengo yundie mbas bibiareo tibu kwa reu independent ukuma independent ukuma tai Meru County no tune mare athatu kwinegembe tiania na imenti kugariwe ende seneta thai arimenti yes tisaza region imenti ne date ni kabandi already to etende thai na reo no tu imenti ne ina gavana na ne gavana na senator through independent gavana independent through parties no tu parties ni banga kabisa igawa batu gavana ariuma ko senator ariuma ko deputy meko basha bigariu ende bieta ke women rep egicethero na gereta ata kiraumira thai no tu boy kiama ka independent basi ne kuringwa independent uguma Meru imenti ne to inukire ko tugano na power chio ira nene area na senator na area na gavana batu ko tugatiania west na east utevio ko tugembe igwethe na deputy governor nukonende yari remote rite uruge face unene thayo ke kwa ilia ba thayende igembe kugia gavana kikunenea tende deputy governor thayinyo igembe na region tianestio east na west ne tirenge itena face iriko elumenti yena senator nukwata yo mathwani yakwa na kwina fairness na ukienda kwina visibility itebie guru kwebu nkwaria we lakini ndege yonda no mya muntu no tumba kwira muntu boto kwenda ivo yo maoni yakwa yes ende yo maoni yakwa na ndi mutongeria representative wantu na legislator Mungu wake obwa chance nyera correct mess iwa ende mess ye ko correctwa Meru to ailie ke imare ya wau no toboga ya wetangile bene ya rure nyabo etete guthinja ndrewa wandu ibete bagere nyama chio batutia nisi na wesi no tutuma bas I think only my view wenga bana ubitochwa deputy governor umba kulitania ngwengwe muntu wa trust deeply to trust yeu na muntu kumenya bubwea te muntu lero ingania hapana imuntu wichi bubwea muntu wichi muntu uyu atumba kuthwanira mantu amathuku muntu uyu akwate kulitangwe muntu uyu au compliment nara wina weakness no to muntu nechi weakness yawe nara wina ka weakness ni wichi muntu ka weakness ku omba kuya agakava no kuona na muntu akajwa advisor ngoi mwe ya deputy kwa advise governor con deputize na kwa advice ko in my view atebuite kwa kuthiata muno sectorial yani regional in terms of kuwa kwenda ku balance regions in my view although atebuite of course atume embe anyway no nto embe ile umete nao wa antagonize the rest of the communities akoyokia mwembe lakini nyoka yokia mutiania kanoka yokia mwimenti it is perfectly in order provided wewe mutuma no kuona muntu uyu ukwamba kulitania ngwe bobwea lakini in a perfect scenario ntu yu mheshimiwa akuwa ile agwethe in a perfect scenario uketha kuina mutiania na ena those qualities naomba kulitania ngwe na wewe bobwea naomba ku compliment na muntu ukumenya bobwea na no kwenda ku balance that way you can do it lakini my advice is nachwe muntu ombo mo compliment sometimes we kana in leadership okay with the brightest person as a leader your team is failing
you should get a team which is smarter than you. Even that deputy, sometimes get somebody who is even smarter than you. Muntu yani ukuone is smarter than you, na better ideas than you. Omba we improve the ideas that you have. Naomba kulitanguine kurukie ku. Ya muntu wamulekeria kalitangui. Boko kumenya ati muntu okwandamaini. Ti muntu okwenja na arungu. Ti muntu okwenja, ti muntu ena ambition yo kulita. But smart, even those CECs, my advice is get antu baba omenya kurukie ku. Yes. And more qualified, highly qualified in their fields. Yes. Na bomba kulitangwe ira uwe kumenya omunenkera ngwe barabara muntu akalita. Ndamunenkera ya agriculture akalita. Ndamunenkera roye akalita. No to qualified in that area. Na better than me. No bad advice. In fact, okay, agwithira we na that kind of team mutuma will succeed. Lakini ayetikiria kuikura pressure. No, kuna a lot of pressure. Kuna pressure from the political class. Kuna pressure from the professionals. Dhain kumenyenya dhimuchi awe ntiji na hata yukia. Tiji ngana go yukia. No, ndo was seated somewhere yesterday. Nairobi. Ando to aga ndaga rimbi. Nanko na anto be muringira dhimu muno. Nko na pressure. Kinyabara no bo mwikira pressure na batemero. Lakini wale actually bo agili yaguwa ngwetikania buo as much as ngara kiu nyankwali no tunda kwira ku correct mess no tunya batu tuikuna twenda kwitha tweka untendi ariko to mo freedom ewe ngwa no tu ngwe unekie na murungu no amwayo aithuye aile kumare anje safari na ari ukarara we ngwenda mtu akariate we ngwa kenda ngwe umba wita nambi na ruiro no tu bombere utumba weka mundu meku kangwe ne bugurta onto atereka bwita ate bu succeed ko ba uturenda kuwa mutuma buruno ntukinyawe ngwata kwire mete rugu nento murume omoyoru ailia watere awoni mbenda muntu kariata nure kungogia no tukunyara mbetike na heshima utumba weta muntu muringa thimo mura embizi ndi nkwenda achoka maria burakwenda no mwangethe na muntu ra mweshimu muntu atemukunjira ngundi yes nonto wamba weta bamwe muntu aweta wetha umwe nyende beauty oigwa negero breche ibange oigwa indwa ingundi tokoria he ibwe gobo ko umurungu na mwe wisdom atukana wenga ile bankoro wewe na aile muntu wengwa uraba ketha batichokania kanywa na ate musumbwa ki utethia community na wibo nkwenda ibo na bo tukua ringi inkwelese thank you atire batu bi utumenya gwitha gwina bandi governance na governance irema igwitha muntu e position atikumba atofiru ndiriko kuchinchania kinyaro na ngwe kurita nontu batu etende department chetu chonde no monga streamline machief officers wongo no monga muntu ego na firu ndiyambi yewe kenda at least gwitha kure na effectiveness ndene county na yawi on thingo tia murungu amutethia na twina advisor yo nontu no yo firu ndiginya thomereta atireka nontu nkumona kulinga na bwa waria na nkoro emiru isonga mbere na nyamwana atikaruke nontu gitunda ke ni tunda murungu icharira wengwa itunda ri murungu acharite te antu na itunda rire murungu katumwe time aithwanirie oni bai investigate sisi bau aikuo wetha kwa kwitha at least akona effective nontu nya no wakwa ile na kumenya bendele na babo chinjwa bachinjwa nontu antu bachinjwa na nyagethe line je protocol office yegenyo awa impap aigira antu baba komba wetata wetania no mugaria nontu na kwenda security yes kuna mtu kuulikia koria does it mean that kuchaguliwa kwa mtuma asa yani mtuma kwa gavana sahi it affect nini ya 2027 tukichokara mheshimiwa Waira aruri kiurike no ndo arua nao mbiri ratilite na gavana na dai mtuma kwa gavana gitonya ri gavana meaning no matujaje the yagitintie 2027 bakiro nande of course ibuko menya imero kinyarira last time to wa mugembe no batere kore kundi nyenda nare muri kore kundi lakini no kona dai ndi bakona yaka pengine no mtuma kwa dero kengero teke hapa 2027 no kutwiki nande gavana no bowe gavana ari ndi no me tia nini tata gavana osambi
Yau kankwire cheupe. Perform maybe to kwenda timu tunyari njoni. Twenda muntu nambi na muritire ngui. Batu muntu akagurita ngui na agethena testire itikumaka umite imenti, itikumaka tiania, itikumaka ni yembe. Nito wandu ngui tata itike. Isibira hichetu chithe china ndawa. Ima daktari on 20 thai turenya kangavana kawe to aseti budget amurandika antu nuntu go bataire ko wetire nyangu ningi kuingira kwete replace ateko replace tukagona mtu wako replace madaktari budget nonto ireo tukona mtu kwandika arimu baba yetu baisindi tukona mtu kwandika maru nini cleaners wa market nonto kaiko nunga nuigwa tukona mtu awitithia ngui boya atwe katuna thine mbi na mtu na umete mtu mwango me akelete ete deserve etha ebelete hata ngui boya tikwendelea tu kakona thine rego arengere mtu agethe performer no wengo anyonta yakuwa ndaita nkurugi ari tete. Yes. Yeah. So no me akure jite tamina utumba karande boardroom ne buwa ikundi kya maka yoke imenti yoyo ngi kyatiania ngi kembe boardroom decision case ya sete waka ko ka dependi na ora kalitangwe inyawe wengwa no kulite kana current ngabano nyiri rirayokirie antu ba mumena muno bakawa imwarimu primary atumba kulitangwe ngabana ayo ndo kumenyera ukumaritire ngwe mwankae wa awe gundi kingi inya kithira kwina inya kithira seria ture kuwa imiake 2 times oro nyiri ayo kinya tamu ingi no ndandu bamwendete ninya tha inkuiwe bakwenda mwethe senator no kuona konya mutumake ya ukumakalitangwe boya akaritangwe boya akialile ya future we omba kuigwa antu bamero bo batu tukwenda onge turenda uyu etambere lakini 2027 kiani karuro antu bakaumira baba ingi tibara batwire ko in fact oiko doane mero ne bwite ko doane manto ya change fees inye siasa yo lazima withire barabi gogo no bo kinya muntu ya mutumo yete mpala tu very humbly muntu atukona na tama oyo mu advise au kume na alitengwe aithe muro emwendie mwanka ngwe we mwendie nya kinya rende era wananchi wa mero na kwenda ongelo myake ingi itano bono bo muntu uyu no tumwongele no kuona atete ngwira kia kare magurita ngwe akaero rukiri nyawe chembo ndagurire so ndimwe gurundi kanini muno kwatete kageketa ndeta atia ndega mbene musimamo nukuona kwe baua ai atiumba batete kageta mwe guru ne thena nkoro enju munagaro amirinya uma kwe batete kagiera ndaua mwanu muga CS wetu newe kanya aite pole na beboni mwane nambi ena talent nukuona yes mpala na tumuyike amaromba tumuyike no muonele no mwita no tukithomo gira murungu ata mwere athoma brain yu tutebatiko igodhura brain siu nukuona nimbe ndeta antu abaume na antu akutangwe boega kuwende muntu wende na yego no te muntu atumba na mutumange kwira umangu ichegiche cha mageti eitha achoge kana ume antu amwende tema antu arenjoni ete matano ntubugetha bwena muntu mwambare kama muntu mwate kwenda antu ende renjoni ni eka muntu ende kawira alitero renjoni thank you so much nda uwe kwa mwisho mwisho ni ikuira antu bamero baron tuma muno na kwira mutuma no ayo kietiki amenye itiki yake itiki antu bamero ani antu bamero bamwere itiki u no nturara liko na aremero ingui no yake akore mo ingui na alite ngui na inya aikira murungu na akemenya ni mumero aguritira ngui ni gakwenda mero icho kara yari mbere mero meakwiro yari iguru muno kwanje economically amiro bero batarara mpara na batiromba abye kuria miro ethere nyiriri onthe kuitu kwenda mutumacho ke miro arerari ro mukarone
kaua Murungu natethie ngavana wetu mweru amwe ume na mokiri na antu a Meru bonthe bamwiyike nigenda omba kuturito kombone bwa turari itwari thinene kabisa tukamba budget mbechi gethe koneka ngui yacio ningwetike mutuma uguma nende manto akendelea bunga tomuyika na tomuyika boya nigenda omba kuitha akirita nguu bwega na nkwira ngavana wetu uguma nende itukwenda barabara injia cheri mochigiro mara mbwega itukwenda hospitali chetu chithe na ndawa itukwenda ndui na itukwenda nyenda itari wetu bandiko na itukwenda nyawa kwenda promotion ba promoto tuwethagia budget bwega nigenda county at least impact na bone mwanya na tukwenda kuwa batu antu ba Meru nende itwenda ne twinde na twinde twi baba umwe twibanga bana mutuma utenga bana ute ungi nontu manto ndi yakire ya sekuru kwendo muno antu benda ne kabisa na ganisi bali bakende bagira antu gondi benda ne na kureka na twaile tongerio boya atude tuburomba ya ranya tungo tude twene example to kwenda mutumeza liwethia tude tira tongerio abe to amurinya twenda tongera kyo pura tukalitwe tungo tude twena mamba mengi tumwamba ndani tungo tumo ya pressure. Okay. Thank you so much. Ibuka sana mutegeri wa Meru TV na nikauchoka ngabise mwanya mtuko kugira na batu tekete kumakagita kato ambili ana daito kumba kugira tukithire kiringu tikio kumba kugira kilani 1 2 3 na siribiro kana ya kumba kugira bigecho kona ndikira kitigere ni batu kana babu kuinde bore ya Meru bikinye rutero mwandantu tukweruzu na kugira kukiwatira ngabana umwero na twamuishe the best mwagani tena mbere kugira kimutongeria na ibwega no tuko kuthirwa uria mana batu kama kawaida honinga utiga urari na ukiribu mwathani kama kawaida ndetagiri wa chupe tugatimana tukuingi mwathani enda urari ura wendete viongozi asanteni sana. Thank you. Wega sana chupe. Wega sana. Tokea ya ringi. Yes. Ibwega sana kuthirwa ndo boboya.